Chung Pathen lemsakna jal in mihing khat dingin nalai gila kahung kijil. Nalungsetna jal jouvin thisan naisan sengin lei hing nu he nu lei hepina alian alom lom e. Nu he nu la hepina alian in athu nge. Hepina lamdang kaphu lou, hepina hin aman piak ding hile. Kahung dim jou hiam? Nalungsetna hi kakipah nge, he nu kakipah nge. Sungsut isa hui jang jang le, ei thoksak nuam lou chu nu hepina lian kadong. Mi vangpha kahi na e, lungsetna toh lou lei chan hi nu he nu la hepina alian alom lom e. Tua i sunnu anu pen hi damlou lai ahi, keng a khun a um a. Hijeng le le doi bol a toi jou lou. Lhagao a dim let jing. Nicheng a hi la thu i va che ahile, tu jingkah le Lalpan je la hi nei houpi, je thu hi nei houpi ati. Je chu, thisan lul, thisan lul ti kha. Van kot eihon pehna ti hi, tua i neinu thi ni a kha Lalpan apeh, mipi laka la la sak diu ahi ati. Tun je la chu Saidinu i sak jou tapoi le, i missionary upa Khuplal, aman le, vanglai mi cheng cheng mission field a sem khom ahi uva. Khat kam khat kam ni gen nom kahe ti. Hun la jong hen lang. Hun hung mang sot lou hel ding ahi. Ka mel hi hoi talou kileng in ti tu. Ajeh chu hun hung mang sot lou ding ahi. 1986 January 16 in mission field kana tung a, 86 January 16 in Ginlian nu ti ana tung jou ta, nin tin na hi. Jani ta ka lunggel chu hi, U Mang hi toh Christmas mangin 86 December in, Ginlian nu hi toh, Ginlian nu tile Ningtinnei toh Ledum lam a kache uva. Christmas mang dingin. Ahile, kache uva. Fishery Department nasem pakhat. Ka kitonpi uva, hiche bang kale chang le, kalung ahel thei mama. Jani tah a, Ginlian nu la um talou hi, o, Ningtinnei. Arunachal gam, Koju, luitui kapal u, athu vak gen chu, kahung hedoh a. Lunglen umna veng veng e, o, kati. Kei na tiang le kamit in le khu amu lou. Ama hi tuhin, tuang gam eile jotsan ta, Arunachal gam a, kava kholjin nau, gam a athugen khat. Kalung ahel na e, kati, kamitlhi ne um chu ma jani tah khan. Arunachal gam kache nau chu, Christmas u amang itiu, Atiu mangin, ahile, ahile pao kihelou. Ka pao het vak lou dan chu khenkhat in eikhen ta le kei le. Ajeh chu, Arunachal te hiche lou Assam gam a. Jia hi nang vok di, vok ahi mo kati. Apuni gauri naki, kati. Huti ho gen den nei pan. Moi gauri naki, kati. Kei vokcha kem ti lung ta ta nei. Loi te khong. Ne huti thung gen khai ti la bang gen nei. Ngai thiam ti. Avok nei pa toh kahung nui khom ti tu. Ti khai. Ale, Ginlen nun ko ju, luitui ka pal lai chun, ulala dapna veng veng emo Arunachal tui chu ati ko ju lui kha, te hung lung suk ahi, hung lung suk ti le ti lam thil tam, atui chu vot ma ma jeng a, alui tui chu vot na lom lom emo ulal ati, avot te ni la, kati ken le, ji ka vak gen aman le, alui tui chu vot ne mo, ati, ja ta han ka ngaitu le, o, ama kum tung ka mei le jot san ta mai a, Ginlen nu hin, lunghel um na veng veng, o, ka sep khom lai ni teu kha, ka vak te, ka hung thase ka mitthi tui lung lung jeng. Alo mal chu le hung keng lou na lai. Ale chu, pastor pa khan, alom a, asakha hung sol to ka lo mar chu, ei hung pe, ka mitthi tui ho chu ka vak thiak a. Huti chun, nga ta khan hung ka mang a, ka lunghel ma ma jeng e, Ginlen nu nei vak thisan tak mai hi. Ama hi, ahin dan chu, mi frank ahi. Gen ti chu lau lou, gen je kap je. Huti hin tin, va ngaithiam lou di lou, hoi tak study ahile. Apha kha doi chi ka hi. Hikin chun ama hi mi taima hi, Ginlen nu hi, sep khom lai ka mu dan in. U Mang hi, mi an ni a chial nom mi ahi ziakin, achang le Arunachal te chial a, Ginlen nu in ahuon a tom ngai tak mai in, Assam lam advisory board te, a chial a, huti chun tom ngai tak a, a mission field a hi, gunchu tak mai a na la sem. Thei topa lung a la gel a, aphatna di te a la, lunggel a, lungthim seng tak a mission field a hi na la sep ahi ti hi, ka vak gen nom a, ama toh kichungchang ahin, thilpha hi doi ma ma jeng, pha asak chu gen jeng. Ahelou ten ngaithiam poi khan la. Ken chu ka hethiam khom mai a, Ginlen nu in thilpha doi talo se kai kati. Ale, jia ban chun, ahile, U Mang hi naocha ga em, mi genthei em te ho, lungset ma ma, ala enkol mi, ala hi koi ta le, agenthei lam lam ala boipi, mi genthei te bang, ako an nekpi, chi ala hi U Mang hi. Hitin la um a. Ahile, kei tun suk man, ka loinu hi U Mang in, nasem dingin ala la, kei le ka tun suk le ama hi ala nungak bilbel pan ahi. U Mang in ala etkol ahi chu. Tutiang ahile hiti jal ahi, sung le pun ka la ki enkol tau ahi ti hin, achate ho in le kei gang eiti uva. Gang ta kile chu kei dim le ka hepoi. Ani gang eiti uva, ei ngaina ma ma uva. Ken le U Mang hi Ginlen nu hi ka ngaina, chun, bang hem ti talua thil, um le le, huti gen ding ahipoi, U Mang ho hi mi thupi ahi, i gam sunga dinga kati. Huti chun, Ginlen nu te toh hun ala kimang khom in ki um a. Hijeh chun U Mang in, ka kichan nau dan u hile, ka loinu hi, anu le pa na la thisan, na la pia le ko la hi, ka hung kicheng ta phut mai u. Ahi jeh phet a chun, sung le pun ka hung kinei u. Ken, naote hoi, la pi te, la pu te di hiu kati, kei achaten gang ni ati uva. Hiti hin, min kon khat golin, ka la khosa khom u. Tu chung ahile, Soilemthang, la pi hiti ta mai, ala sina di lei tan, kin hung phei in la, la giak man lou di le le, Assam election boi chung taisan mai o. La pi, ala sa ta hen, hung pha in la, ti ta lam la kile, kile, la kile, ki din tin, la pi thi ni hung present o, kati. Le, man le, hung mai lou di ke mo pa, hung a. kati, ka chapa pa le, Vincent hi le, U Mang in, kei un Soilemthang kati, U Mang in a nickname ding ati, Vincent ala phoh a. Ama min keu phoh sangin Vincent ti hin ana che jo ta. Akol le vai in Vincent ti kou nom ana sa uve. Hiti toh kahin, inkon a, ana kingaina, ana kinei tah jeh in, tuni hin, mipi lah a i ut ut gen jeng hi, koi le la amun um bek bou. Hijeh chun kin hung jou ding ahitai. Ginlen nu thina hi, ka pona mama jeh a ken le, ka sunpi ahi ti hi, ka vak gen ahi. Pathen in, Ginlen pa le lungleng talou lou a, Ginlen nu umlou, an umlou san ta hin, Pathen in a insung u hi mal hung jo jo ta hen la, tin chu chai ka pa ke. Pathen in hun le phat pha eipe, bol le dai kai noiya, hijeng le le ka nao neng ti le ngaina a. Hung khomtute jouse amasapen in Pathen min in chibai ka hung bol. Laleng mo chungin kipah thu ka vak gen ahi. Kei hi Nengtinei u alen pen kahi. Tainei lam kahi. Lamka a pat in ka hung o jan in. Lamka a pat a Aizawl a flight ahung ding katiu le ka flight to ki cancel kit jeh in gari dang ka book kit o jan in nitah lam a dak 5 lam a hung tung kahi uva. Thomhao umlou chan, sak le thang a u le nao, kou cho mite, ngaina te, jigol a hin, la hung o po, ka hung mu sau sau le ka lung adam in, avel in Pathen min in la kiang u kipah thu ka hung gen hi hen lang. Ka nao Nengtinei chungchang hi neo khat gen nom ka vak nei a. A chanchin he sau sau leu hin u le, ken le neo khat ka vak gen nom chu ama hi. Kei unao pasagi kahi uva, kei numei pasagi pasal khat kahi uva, kei hi alen pen kahi, ama hi apathumna ahi. Ka unao hin ama hi pasal gol in, in veng a thakonna ding um le le, pasal mat in ka mang o hiti hi, ala um ahi. Chun ama hi Pathen nasep ngai ho hin, ateirol lai a kipat a hin Pathen min a ala tai vel vel a. Reverend Chungthang Thiek toh Reverend Khaizakham te ho toh ala kijui a, Pathen na ala sem, ala ti tol tol ahi. Hmar lah a hin le Nengtinei atiu le ahelou hi aum pouva. Jigol a hin ala kimang a, ateirol lai ati leng class 9 lah vel ahi a kipat a hin ti hin akimang a, jeh tah a achanchin kijihna hin Vangu Mission Field hi asep pat, lasa Reverend Chungthang Thiek, Reverend Khaizakham loi ajui khan, ti kha jui tol tol ala um kha. Mission Field a, Vangu Mission Field a aum kipatna hi jeh kha ahi. Jeh tah a, ICI pastor te hin pauchapna kanei u hile Nengtinei hi hung kilang ahi. Pathen eihetsah ahi atiuva. Kanu le kapa te toh ama toh kihe le hi kei lou. Kei chu Imphal a training a ka um lai hi, kanu te kiang a khan ava che uva in a. Pastor pa toh ahoutu teu hi ava che uva. Nengtinei la hi em atiuva, i atiuva. Nengtinei, ka pauchap u le Pathen in eihetsah ahi atiuva. Apui ding ahung top jing u. Ahile, kanu le kapa kha le mi kou chom upa ahiuva, kanu le kapa te kha le Pathen a kinga mi, pauchap mi ahi jeh un, Pathen eihetsah ahi tia, Pathen min a hung kon a, ichanu Pathen nasem ding a jigol a chu, hung don jing chu bang ki thei ding em atiu amauvin le ajuisah top jing u. Jeh khan, jeh kipat a khan mission field a aban a hung um touvin, ICI te toh Vangu Mission Field a asem u aban a khan, unao Paite te lah a EBC, tu hin EBC akiti tau. Amau khan ala kit uva, Wabagai a mission field a khan asem kit a, jeh ban a kha. Wabagai a, unao Paite te lah a asep jing lai a summer vacation Hem anei lai khan eiho EOC lamin la suti pet in, ei lakin mission field a mi atom talou hen hung panpi in ati uva. Ale asuti pet a kha ei laka asep jing lai khan ti khan asep den den theina dingin houtute khan, bang bang arrangement ahung bol u tu in neipa hi toh le, hung gom khom iti dim ti dan a khan abana ei laka hung sem jom ahi. Ka ngaito ahile tuni hin ka it mama a, ka nao hi ka it mama a hi jeng le le. Atei lol a kipat a ana sep, ana asep pa, ajui pa kianga damtah a choldam ahitai ti hi ka ngaito le ka tha among kit a. Ji gol a anungak lai hun cheng ahat lai cheng ama le thei dan dan a Pathen a ala kimang ahi jeh a hi. Tule ana dim lai a, Lalpa ka thok lel talou tai, eipui mai tan ati ti ho. Bang le ka bang he avei masang a. Ji ho kha. A Lalpa kiang eipui mai tan ati dungjui a. Ana asep ajui jing. Lalpan apui ahitai ti ka bang he le ka tha among a. Chun ama hin unau, u le nao hile ahoi a, kei unau cha ho hile, achanu Christine pasal nei ding a khan ama hin unau lunggol ti hi ahung phutdoh a. Pu pathum hinte hi, ka kihoi khom u, mun chom chom a um le ka um u, Lamka lam a um le ka um u, akimu pha pha a thei dan dan chun unau lunggol ti hi ka vak kiphutdoh u, unau lunggol pu pathum hinte chun Lamka lam a ahung thei lou le tamtah a um u, a it thei mama u, amau le hung chet nom leu le hung chet thei lou ahi tah le tu hin unau lunggol ahung thei jouse kha insung in, ama thahna le ka itnau etsakna in unau lunggol min in pon hung khu ding kahi uva. Unau lunggol a, Shillong lam a pat hung hita le le, ji tak mun a um hin, Lamka lam a hung te hi le le, unau lunggol jouse, ka pu teu pathum, pu pathum hinte ho, unau lunggol te kha hung khom chet un lang, i sopinu thahna in pon dum vak khu chet hitiu tah le lim vak kilahpi ngal hitiu, ka kipah e. Dak 12 ma cheng hi, ko to bang mi man hi le, khompi hi le, kun man khom jouse a ding a, ko e pi da ko le lum ki ti kha. Ko chun program kipat nunga, hun tot jeng jong, a lem chan sep lou jeh in jong kha kikoi ahi. Amang nom ten, hung hetsah un la. Chomkim cha chan, 12 ma jong thei ni. Amasapen in, LPF Lamka lam khat in. Amang nom te kha hung, ya, nom jong hi, ya, chu kipa chu. Pastor nu, U Nemtinei hi kei sanga kum 3 vel a upa jo ahi. Ka u loinu ahi. Jo phat a khan kei toh Silmat a Standard School in ka hung kai u. Ka hung kibol u, U Chungthang kha achang chang le hun nei chang le ka va jui u. Neo lai a pat anu le pa toh unau amaho toh le cheng khom ka hi uva. EOC Missionary Board khan kei toh Sonkim kha. Chonai a U Lianmang School Principal hi aphudoh khan EOC Missionary Board khan Sonkim toh school pu ding khan eisol u. Ahile kei le exam a in lam a ka che a, college exam a ka che lai khan U Nemtinei in, kei le Lalpa nasepna ka lunglut hi ati kha, Jonai in ka kitonpi a. Pathen lungsetna jal in Jonai a ka kitonpi le U Lianmang hi toh. Amau le hung um den in huti chun, Pathen in ahung gom khom a, hiti hin Lalpa na ahung sem to u. Pathen nasepna lunglut mama jing. LPF in Wabagai hitale, Kakching hitale, U Hanhoi Bonsing kiti ho, Malsomi, U Malsomi ti ho, U Lomi ti ho, vel in ala phu u. Ladies Prayer Fellowship khan le ala pang jel a. LPF ten, Ladies Prayer Fellowship Lamka te khan, Meitei laka, Bill a fan phat u le ama kha lasa na mang sek u. Kaina ram le ima ipa ti ana phu Meitei gingtu masa. Anu le apa akhen la la phu kha asa sek a. Meitei te le ane som mama jing a. Tuni hin Lamka Ladies Prayer Fellowship te neng phone u jani pat khan. Pon, les pon, Ladies Prayer Fellowship te hi, Lalpa gam a lut phat u le. Pon dum hilou, ahilou le nam pon hilou, ajeh chu Ladies Prayer Fellowship hi nam chom chom ahi jeh khan. Les pon hi ati khel khel sek u. Tu le les pon chopna na khu di ati u. Ka les pon kha ke le. Avam thing chu hi poi hi le le avam ahi tho a. Ladies Prayer Fellowship, Lamka minin ama le, nasatah maiya ala pangtu ahina jalin, ka ngaisan nau le ka kipahpi nau Lalpa angsunga ana sep. Napa kinga alutna, acholdamna, etsakna in keiun le, pon hung khung kati nung, unaunu Liankhotling hi adam po ka vo phone le, unaunu Seoniang auma, ama toh hung khu ing katin, Jesu ka hung. Abana ZWA lamte hun pe tin ajo le ZCF lamte ti khan hung kitha jung jung le. Tuni i u Niangtinnei, ZWA, Zomi Welfare Association min toh, ka sun nau, wan kong khu ding uva. Ama hi lei theisa chian ma bangin mi thupi mama. Pasal tampi teni phak jo lou. Pasian na asem, kum tampi tak asem. Pasian thugen, bek hilou la ta jong sa. Teacher pi bangin ana pang sek ahi chi te i thei a. Pa mai sama mai sun pet mai hi. ZWA OB member hung pai thei thei teng le, member teng alem lou te na umna mun tek pan un hung dinpi un la. Ya Pa Mang te, Pa Lun te hung pai u hen la. Puan khu nang nei nung in tua teng toh ko aman hin u. Tunia i sonu, Nu Niangtinnei. Insung mite tengteng le tunia lusunna hung paite bana Zomi Welfare Association, ZWA Guwahati le Maikholi Pilangkata a umte tengteng in a i sun zet uva, i hithei dang bangma um kei ta jongin a, tunin ahithei abol thei Pathian nei hi manin a, Zomi Welfare Association gen tak louvin tunia mi gam danga, mun danga, hiai ja lusunna jong paikhomna tunga lungdam huai kasa mama a, i Pathian biak a thupi a, lungdam huai sa ama i nu Niangtinnei khakna di chi le hang ama luangtuamna din ZWA in puan ka hong khu ding u, hiai ka hun jona hong hi ding ahi. Tuna heutute tengteng le ZWA member te, secretary pu nong gen khin a, na vekin hong pai leu chin mo. ZCF lam. Lut to jing ta. Ni lut to. Tu khat chet, tu khat chet. Amai lam. Seva Pastor hilai kahi. Tunia ei beisan nu hi keima mimal a dingin kanu neo ahi. Kanu toh amanu te hi unau ahiuva. Kei a dingin, kanu a dingin a cousin nu ahi. Kei a dingin kanu neo ahi. Jan nitah hunin, kochom loi pate toh kakihou khom u le, kei a dingin kanu neo ahi ziakin kading anom bek pon e kati le, nang hung dingin eiti uva. Hijeh chun kei hung ding kahi. Bang hile Pathen in ahun tah a agotpeh chu ahun ahi mai a. Ache ding kona Delhi lam ache ding a khan, akcha avah u hi ngei dingin kagingcha, a last na ahi dim, kei he ding a last na le hi in kahe. Achapa pa tin kei kha. Ei hung pe malam a. Boi, pausapna iti, pi kitu ti. Pausapna kanei u hin, thamonna nasatah keiman le kanei a. Athu hi, athu kukin ama hi, asunglam hi aboi ahi ti hi kala he. Kapaochap u chun kanu hi toh kakimu kit ding o ti hi kala ngaito a. Ahinla Pathen in, khuti hin, jeh bul a hin kitup kit dingin ahung kaum um doh u. Abang hile Pathen in ahun tah a apeh chu ahun ahi mai a. Lalpan nusunte thamonna toh umpi tahen lang. Tuin achapa pa Jevis a mai hile ZCF ten, kochung che dan pangai a, in kiang kimvel te, lusunna um ahile galna la kinei gol in, jeh hi ken apeh doh na hung nei kit in, in nei lam te ahilou le Jevis a mai le, ban hung lakpeh le mo. Abana hung jom ding unau pastor, Guwahati unau pastor fellowship ma. Hin tin ajo le, Guwahati sunga um YPA pastor fellowship ten hung jom la ding. Tuni hin farm tapi nu, Pastor nu in ein nutsehna chungun, thafam a um mama a, adamlou lam hi ana helou kahi, shock mama a. I ngainauva, pamai i sauva, ahinla Lalpan atem hun chu atun tah ziakin, eiho nopin i kham thei u le ahi tapon, ahin tuni hin, jeh toh kiton a chun, Guwahati Unau Pastor Fellowship, Guwahati sunga unau um jouse, kochom jouse, nam jouse, kiloikhom in, tuchung gal boi a patsa khan, Guwahati Unau Pastor Fellowship tin thasin le paochap khomna akinei a. Pastor Chanpi le ahi, kapa kia dinga chun pa nu kati, PK Lenmang, loite sese in asep khompi, lalgam asep khompi loite sese in, tuni kanu vin, Pastor nun, Pi nu vin einutsehna chunga kahung sunpi takjet uve ti hetsakna, jeh pon hi gentam louva kakhum le, keiho hun kichaina hung hi ding ahi. Loite ho um khat le ni hung dingdoh un lang, jeh hi, alung chunga vakhun katiuvin, keiho Guwahati Unau Pastor Fellowship ten kathaknau chu hung hi ngal ding ahi. Loite ho, Guwahati Unau Pastor Fellowship a, adang chu kavak mu poi, ka Pu Mansang. Ama hung intin kei tenin jeh hung khum katiuvin. Jeh chu keiho hun atopna hi ngal ding ahi. Guwahati Vaiphei Pastors Fellowship mina ding dingin pate lamin hin ngansi uva. Kei pao themlou pen hin ngansi u chu kakisong la mama himaleh, amau thu nil lou ding, amau thu ngai thununna in hung ding mai katin. Pi Niangtinnei einutsehna chungun, aloipa, Pa PK Lenmang toh Pathen lalgam nasem khom hina in, Pastor Chanpi te ho jousen le kangainatnau suklatna in pon kahin hu u. Jekha, jetak Guwahati a um, ei Vaiphei pastor jouse, aum thei sun hung dingdoh un la, je pon kahin kong katin u, jekha, kei hun chaina hung hi mai hen. Ken le hun chomcha hung la katin, tuni hun a, Nu Nengkinnei in, ahung lou tah a, eivak nutsei jeng hi, kom a um isa a, keiho, tah a Guwahati a, Gangte unau sapchom, EACC ten le, ama hi ka sunu hi, ka suklang theina un pon dum khat vak pu ding, hung kisa uva, ichan chu ko ni a. Pu Lengkhup. Tuni, tulai tah mun a, hun dam tah mai ti mai le, kahung mang thei a. Abang hitale, Jonai lam, sup, Jonai Litani, vak kiti le. Noi le pai tampi le hung tho, kei le kahi. I bial chunga, i Vaiphei, EOC chunga, kibik tale hin, lhagao lama, eila chop dim em em mai, tuni sun, Pi Nengkinnei. Dana, kou chung papa na gen gulin, mission field a tung masa, keiho nunga vache te ho, lampi tamtah mai te eila kongmu a, eila jiltil a, mi la kum ding dan, khosak ding dan, Arunachal gam hita hen lang, Assam gam hita le, Pathen nasepna i um ding dan te ho, anoi nekpi in nasatah mai in um ding dan te ho, lhagao lam bep hilou in eila jiltil u, U Mangtun upa nun, Nu Boilal nu le um a, chuti chun, hun sot tah Jonai mun te ama hun nu in keihon le, rongbolna nasepna, toh kikai noi jouse hi, kala jildoh u, chuti chun, tunin amau jal in, Pathen veng vung kilen le, i umna chet a, Pathen jal a, maban son jel thei a eisemdoh tu, amau nupa nei uva, dana gen gulin, mi frank tah ahi, Hello, sakhi, agen jot jot mai a. Mi tamtah a chun kisemphatna le kanei u, mission field a le, min selou kei in, ka um tun thei u ti kha, ka va gen le ti dan lang. Tuni hin, kei u, Jonai lam um te ho le ka kithe ja gam tauva. Tu le tu hin kei hi Bhairabkunda ka um a, ka loipa Lemthang toh ka um khom u, jadi lam pat in, tuchung program boi tou pek in thil chun hin ka hung mang tou u. Tuni le ama toh le hung gu kei u le tuni hi semtu, loi le pai te, transfer ding te ho thahna program. Hilam khun um a ama thugen ding ahi ziakin ama hung thei tapou, kei u nupan ka hung thei u, tu jingkal in, dan deu cha khan ka hung tung be poi. Jadi lam a le hung nom hita le le kochung program ziakin kei u le ka hung pot thei pou. Abang hita le mission field a te Pathen lam nasepna eila kaihoitu, tuni Vankhopi lut a le eikaihoitu le tou jel hi asun um kasa, dinlou ding kati ziakin hun lemchang kasa ka hung ding ham e, ka kipah e. Hun hung che dui dui a. Tuin, achanu lian pen, Christine Nemtuankim, hun mang ding. Tuni hun a hin, kanu toh kapa hi platform pe khat lou kahi uva kei unau hin. A anniversary hi hen lang, a birthday hi ta hen lang, a pension ho le bangma platform ka pe kha pouva. Tuni hun a hin kanu a dingin a platform topna a ta ding te dingin ka go. Tuni hun hin kapa ahi, ka u te nupan, ka u Jervis ahi, ka u Ngak ahi, ka nao Merin ahi, ka nao Dorothy ahi. Achungun kipa thu ka gen u ta. Kei Lamka ka um a, amau Delhi na la kikaitu a. Ei eng kei louvin, ei ngeh kei louvin, theitop suh in, kanu a la enkol u. Achungun Pathen min kipa thu ka gen u ta hi. Chun ICU a um e ti ka het un, ka hung kipan doh u, Lamka pat in. Ka hung kipat doh ding un. U le nao, pi le pu, loi le pai tamtah in ei del u. Kanu galna tuni teng tu jingkal teng in le jing te in ei thot nalai u. Ei thot bep lou in, lou in. la nek thei man diu, la lampi tui pa la nek la chang man diu tin eipe nalai u. Jeh te ho ka ga ngaito in. Ka nu le pa jal tuni ti ka jo kahi ti ka het jeh in ka kipah kahi. Chun ka nu hi ka neo lai in, ei la beisan ta le ka unau un bangtin, ka pa toh ka la khosa ding u o, ti ka ngaito a. Tuni hun a hin, ka nao a neo pen Dorothy le, mi pha jou lou le mu le, ama keng ngen a ding thei ta jeh in, Pathen chu loupina chang hen la. Ka neo lai u, ka nu ei la pik lou. Pathen chu loupina ka pe kit ahi. Guwahati mun a te hita hen lang, Delhi mun a te, Lamka mun a. Ei ngaina, ei del a, ei buipi te jouse, amin in lem, lamseng pung ka la leng u chungin. Tuni ka nu hun top ni ahin, kipah thu Pathen min ka hung gen ahi e, kipah e. Vaiphei Welfare Association min in hung chomcha mang ing katin. Ajou le kochom te hun pe doh ding ahi ta. Tuni sun, tuni sun, hi Taineilam hi Vaiphei namsung bep hilouvin, thingtang mi lakah Pathen in talent hoitah apeh, a talent Lalpa apetu a dinga mangcha. Achanchin kha sim leu chun anungah toh kapat tua abei chan ahi, athei tengteng a Lalpa le agam a dinga nasem ahi. Hihi kavak taklang nom a. Ama hi mi joli ahi. Akianga che taphot chu naupang hile, upa hile, nungah tangval hile, pol thei mi ahi. Adoilou dan um le, gen jing inei le hile, ahi mo, ati, lungdam jing chi ahi. Aumna lam lam hin nuina, kipakna hi angai poimo a. Hiti got le chun anam mite ho le sulim mama in aum a. A insung te hi mi jouse tun theina dinga kihong mi ahi. Mi genthei panpi ngai aman ahithei tokah panpi nom mi ahi. Jeh got a numan tamtah kichan hi taksa thil a chun akichan nasa mama a. Ahijeh in asemtu Pathen in choldam tadi ati jeh in hethem hitin. Tuni hin Vaiphei Welfare Association Guwahati in le akisun mama a. Hithei tengteng, hun dang eibol got in logistic lam, thanmol lam le dangdang, hitin akibol a, hichu ihithei toh kei mai a. Tuni hin ama hi Vaiphei Welfare Association member poimo tak, nikum tak ahina in, asunna le agalna in Vaiphei Welfare Association Guwahati in pondum in hung tum ing kati un. Chu hi program a Vaiphei Welfare Association hun kiti pen jona le ngal in tin, kochom lam in hun eilahpeh ta ding ahiu. Vaiphei Welfare Association member um thei cheng hung un lang, pon puna vak nei leuvin pana. Gu le thang in na dim jou. Kin na tha sa bin leng sang si hitiu. Nai ding lou. Bang la gen nom e. Bang la gen nom di le. Lalpa sem vansang mun nom a hin. I khosak nau chu van ahi ngal a. Bangkim a thu na um thei jingin. I tom lai taksa hun sem loupina. Taksa hun sem loupina. Leng leng le hing chung thangvah na khin. Chung thangvah na. Setlei hi nung teng sonin. Thi le nat sum jin na khel lam a khin. Khel lam a khin. Thi le nat sum jin na khel lam a khin. Van lal lung chu soi ngei hiti. Van lal lung chu soi ngei hiti. Van lal lung chu soi ngei hiti. I khosak nau chu van ahi ngal a. I khosak nau chu van ahi ngal a. Zia kipat chun hukdampa i ngak jin. Zia kipat chun hukdampa i ngak jin. Bangkim a thu na um thei jingin. Bangkim a thu na I tom lai taksa hun sem loupina. Lai taksa hun sem loupina. Chunglam a hin min khat se jingin. Chunglam a hin min khat se jingin. Hukdampa la ngak hiti. Hukdampa la ngak hiti. Chunglam, chunglam, chunglam en jingin. Chunglam, chunglam, chunglam en jing hiti. Chunglam, chunglam, chunglam en jing hiti. Ei puina van a khosa ihi. Ei puina van a khosa ihi. Ei puina van a khosa ihi. Chom chom um te, lungngai lusun te, lusun pia. Thamon ding a hung khom te hiuva, program vak sem te ho, thina chung, lusunna chung hile le, Lalpan eilo tina, ahun taka pan thei um jeh un amasan, Pathen kiang kipa thu i vak gen hihen la. Tuni hun a hin abik takin, tu hun hi sot lou ding ahi, vuina hun hi minute 30 ho khel le, akimang ngai poi, hijeh a chun, ipiu Pastor nu min a program kisem, Pathen biakna hun nunung pen ding ata, Pathen biakna tak pan ding ihi tak ziakin, i thingpi hom lai, sikha hom jou itin, aban thingpi hom ahung lut kit talou dingin thingpi hom te chu kihetsak a, adon lai ten le i don jo kha hintin, adu ten i um ahile, apolam a aumna mun lam u khu va don mai dingin, kikhopna pan ding ihi ta, i hom lap lo lai sikha chu hom jou itin, aban thingpi hom ahung lut kit talou dingin, khanglai lam te va kihetsak masa ahi. Pathen thu ngaithai tiu. Keima hi thokitna le hinna chu kahi. Ei gingcha taphot chu thima leu le hing jing inau, Lal Jesun ati. Vana kipat aw ngaitakin ngaite. Pathen biakbuk chu mihing lakin ahung um tai. Ama chu alakun cheng intin, amau chu amite hintiuvin, Pathen ngei chu amau laka um intin, a Pathen u hitan a, tichun, Pathen in amit u kipat mitthi te chu thiak hul tan tin, thina um tapon tin, lungngaina le kana te, natna te um tapon a, thil lui jouse chu abei tai, ati. Lalpan athu ichan ding chu tuni malsom peh hen la, pauchap tiu. O Lalpa, chungnung pen ka Pau, ka Pathen u, ka mau eipuitu Lalpa. Tuni hun a hin, jitak insunga la nasemtu pastor te insunga Lalpa, nangma vaihomna tungin, mihing ten ka nang thei lou, khovel a ka doi lou pen u le haksa ka sak pen u thinan ka insung u vai ahom a. Himaleh Lalpa nangman leitha thampu, ka program semte ho abul pan thei ta ding a ka mau lei pui ziakin na kiang kipa thu ka hung gen u ahi. Mihing te hin bol thei kipik thei bangma ka nei pouva. Nangma min kalam u ahi chun kapoimo teu, thamonna te, kipana te chu nangman neipe thei ahi ti kahet jeh un le, nakeng kipa thu kahung gen kit ui. Tuni program kahung mat nauva la thu kahung gen tho ding teu ahi. Achanchin te pat le Lalpa, napakna la kasak teu a pat ahin insung mite a ding thamonna hihen la, ahung khomtu ten nangma loupina kamu nau ahi thei ngeina dingin, zia ka program sung u eisuboi thei thil chom chom te lah a eiveng a, nangma min loupina zia program hi kajo thei ngeina ding un, na Lhagao Thiangtho a kaleng u hi eihung umpi chet dingin, ka Lalpau deitah Lal Jesu minin la umpina le la polna kahung don ui. Amen. I program u simthahna khatvei hung leng katin. Puitu Reverend Lallunglien Vaiphei, bialtu pastor, keima kahi. Pathen choina la sakhom ding kisai tin, zia hi chut koma sa dingin kisai tin, Chunglam Jerusalem Thak hi Christian labu a 496na hi. Chun inneite hun um intin, aban le pute hun kiti pen kha nunglam te hun hung hi ding ahi. Nupi athita, ahung thite hi, anunglam te thugenna kipe, pute kipe ngailou hi ti kha le heitin, anunglam te kisa dingin iva kihetsah a. Ajou le kochuam te hun um intin, kochuam te hun ahin, kochuam in hun amat jou phat le KNP lam le KKP in le amat nop ahile hung jui ngal dingin iva kihetsah a. Ajou le thamonna thucha keiman hung nei ing katin. Ajou le insung mite a dinga thamonna pauchap pehna Reverend Khumneithang, bialtu in hung nei intin. Ajou phat le Pathen chawihina le hi ding koma sakhom intin. Zia le hi kumtuang gam a tingpui Christian labu a 489na sakhom intin. Ajou phat le maljolna vuina program i khah peh dingin Pastor Joy Vaiphei hi ding ahi ti kha i program va kihetsah a. Than lam ahin cross pu ding hi Upa S T Damlien, kochuam chairman hintin, avuitu hi bialtu pastor keima hung hi ding kahi. Tuhin Pathen chawihina la vak sakhom itiu le. Chunglam Jerusalem thak, mithiangtho te khopi ahi. Hichun Lal Emmanuel in vai ahom hi. Hichun Lal Emmanuel in vai ahom hi. Itup Zion gam chu ngai ahom hi se. Zion gam chu ngai ahom hi se. Mun sang ahi le. Ang tuhin thugenna hun mang ding hi. Inneite hun pe ding kisai tin, kiphalam louvin, tuni hun a, atopna pen le hi ding ata, inneipi chungchang genna, damlouna te ho hi, gen ding poimo te ho, dakal khat i gen u le kho pon tin ahinla, aban ban a kithak lem lum jing kha bol lou dingin, agen ding pen in hoitah a sao deu i gen kha le khok lou ding ahi. Tuhin innei lamte thugentu ding kou itin, zia kal a hin anung lamte le thugentu ding kha la kisufel itin, keima hung ding kit sei sei louvin, innei lam in thu agen jou phat ahile anung lamte thugentu dingin le hun hung la ngal dingin, va kisah le phat a tuhin, inneite hun pe ngal itiu. Kipa um a. Tuni hi Tuni hi mihemte program, mihem hilou, Pathen program hin kahe. Hijeh chun Pathen kiang kipa thu gen ding tilou hi, adang gen ding kahepoi. David nu hi, kajiteu le kei, P K Lianmang u alen pen kahi, pasal pali kahiuva. David nu hi, aneo pen ji hi, adang dang kei isa hi ama hi, a qualified pen a, fel le fel pen a, Pathen a le kimang pen hin kahe. Chun ama kiang hin kipa thu kagen ding, aman le eingaina, jon ei um lai le kava che a. Chun in a um in le, aumna kho tin, eikou gel a kava che sek a. Mama lou, mai le hin, hin le, eingaina mama. Pa, pa, eiti kin le, ka ngaina mama. Tu, Delhi a che ding khan, Lingchai pat a Shillong jon dingin kahung kipan u, taka hin adam poi ti kahe malam u, kavang malam u, ajing a che ding a lenna ticket la got a, avan u kihe ding kisa kha, boi talou kiget da hen kati uva. Taka hi ana malam u, ti kana malam u. Hichun, Shillong lam in kataisan u, amau jing a che ding joh kin, nik le pu nei bang kim kha packing bol diu poimo. Hijeh khan, Shillong lam kataisan tauva. Hilai khan hal mama hon chung vel hin, kol ha ho chu aloi te, a u te, nao te chu, hal mama, ama le, hiti jeng jeng in le kijeng talou e. Hile le, Pathen program te hi mi hi nel thei poi. Delhi tung suk a, Delhi a chate, abon un a um u, a kin u, alen pen nu dan a, Christy kha Lamka a um a, ama chu pasal a chate toh, a pi toh, amau chu hung thei poi a, a naote toh, a nu le pa toh um u. Doctor te kichek in doctor mun chom chom te kichek u. Hiche ho lam bang ti dan le, kasapa Jabi hung gen sak ding ahi, chulom ta ken hung gen ding ahi. Tuni hin kakipah mama uva. Kei hin hi, kakim thei poi uva. Himahle akim lou te le kipah u, taka um si le kabon kakipah u. Taka hin, kou chom chom, society, organization chom chom te le, panpina, choihoina le ti uva, Pathen tin panpina te ti u. Chun taka, Guwahati, Tangphai, kou chom te le, abul a pat a, ala boipi uva, damlou hedoh kipat a. Kache ni un le, hoitakin nupi pon le thakna nei u, president te api u, ti khan hoitakin hoina te, paochatna te nei khom in, kakikhen u. Chun Delhi lama tung, Delhi lama kou chom, Christa jal a isopi te tamtah um u, kou chom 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 le tamtah um u. Kou chom kikhen dan na um lou. Kei in, doctor in haksatna, gentheina, jouse bang kim, ala kithopi u, Jehovah chu min le kipah thu gen ni tamtah kanei u. Chun, Shillong lama te, eipanpi thei tu tamtah um u, in lama te, khuti bang khuti. Tun le hung thei lou, hung kitin lou jeh a hung man lou tamtah hi phai lam kalam in le apoi ti mu. Chun tuni tah hin, molpho lou kei a kou chom chom chom, kou chom chom, society chom chom te, chu hena, hoitah le te ho ngaito in Pathen kipah thu gen chen lou kanei, ti kahe, chun, athakin la bou no chun kipah thu kahung gen. Keima in bangma dipto ding kanei poi, himahle, eisemtu Pathen in, ale tamtah, le ko chun malsomna hung pe jel tahen ti, kipah thu, ka insung kon min in kahung gen. Ka chapa, Jabi, hi gei kha chom kim lou hi, ama neo chom. Hi, ka dei sa ka, ngai thi mun. I, Pali in, i bak tip son, dak gula chun, ken la jom katin, asao, achom thei pen in chung gen katin, ahinla. Neo khat asao kha ile ka lung chung chan. Ka gen toh nau le hung hi mai thei ata. Ti ka chun eina hethem in lang, dan a khan ka nau in amang a. In ka pali nen jo le ken ka vak mat son chu, kisun la um le ka sa, ahinla eina hethem le chun ka ti, tin, ka hung don masa hi. Kou chung te, Vaiphei Welfare Association te, chule mimal a. Hung ve, hung tai, hung tai, hung del a. Mun chom chom gamla pi tak tak a pat le hung te bang le la um u. Chule nungak tangval te, jan khovak a, ei hapi, tun le than lam a, than ei chopi le, tha le sum, sum le pai tampi tak hung seng a, keiu lei hepi u lei ngainat jeh un na hung u la chung un la leng u chung un kipah thu ka hung gen masa ahi. Ken le, chule, lei hepi talou ti ka he, lei kan tha jing ui ti chu ka he jing u, ka he jing u. Ahinla keiu le ka boi talou a phone khenkhat ho hi le ka pick up man lou le tampi um a. Chun mimal in le chibai le ka hung buk jou sem pua, Jesu Christa min in amasapen in tin ka hung chibai phot ahi. Chule phone tiu ka ti bul a chun phone ho le ka pick up man lou, ka hung donhu man lou, message ka reply man lou le tampi um in la tin. Ei le hethem un lang, lei ngaidam nau le ka hung don masa ahi. Delhi lam in le ka la gen ta, Vaiphei Welfare Association Delhi a hin, tulai tak hin a chairman ahi, a term nina le ahi ta. Jeh masang a khan zillai Delhi in le president ho le ka la hi jing a. Jeh hun lai in mi chom chom ho le ti mithi ho, ahilou le mi chung a, mi chungchang a thugenna ho, houlimna ho la kinei jing in. Ahinla mani chung hil ahung hi phat a hin haksa ka sa mama a. Pat ding dan le ka he pu, top ding chai ding dan le ka he dih pu. Thei dan dan in ka nu kietkol dan ho chu hung gen ka tin. Jeh a chun jani hun a khan le, jani masa hun a khan le, embalming na ding a khan kei chu um leng a kipei jing sa ka hi, fel jing ka hi ahinla, ka che ngam ta pu. Ti gu la hin ka nu ngei kung kirep a, plastic a kirep a, airport a lak doh jing ding bang kha le haksa ka sa mama. Ahinla chung a tung ahi ta ka Pathen in ka chung u tung ding ka bol ding a um ahi ta ka hi ziakin ka um bol ham ham a. Ka nu hi ka pa toh Delhi, Guwahati hin ala ki enkol u. Hyatt Hospital in ala ki enkol jing lai un. Anatna te ho kha doctor ten test chom chom ho ahung bol phat u khan pancreas cancer dingin 99% ka gingcha u hen, ahinla sugar hi asang talu, biopsy kibol thei lou ding ahi ati uva. Sugar maintain phot un lang, insulin kikap un lang, jou phat chule kal khat jou phat le hung kit un ati, ti ka pan. Khuti thotho ahile, anatna chule, ahi ta hile hin tin abang chule lam hi doctor team umna, hospital hoi jo, lien jo, thupi jo ho umna hi hen, kin thei lam pen in ticket hung lang ka tin u, hung ngal jing un, tin ka kou u, ka naote ho toh ka kihou u, ti chun, akin thei lam pen ticket ka lau, ahung ngal u, January tarik 31 in ahung tung u. Nurse te eimi asem, ILBS lam asem te ho pan mangcha in. Jeh masang a chun doctor chom chom ho, CGHS lam a te ho le ka la dong, doctor nga ka te ho le ka la dong amavin. Khuti ding a chun ILBS, Institute of Liver and Biliary Sciences a thu hoi pen ding in a, jing in a eiti uva jeh dungjui a chun nurse te ho mangcha in, OPD le kihetsak louvin, jan in, nitah nung in ka va che uva, doctor nu room in ka va kimupi uva, ward a. Jeh chun test ho chom chom ka hung pan u, tarik 5, February tarik 5 ni khan ka admit ngal u, a sugar manage na ding khan, sugar khan a un in in manage jou pon lau eiti uva. A sugar manage ding khan ka lut u, ka ki admit u hile. Ni tampi kha lut nalai a sugar manage na ding a khan. Atoh a khan ni 4, kal khat val veng veng jou nung a khan, sugar ka hung maintain thei phat u khan tu hin endoscopy chu bol thei tai ti uva. Endoscopy hung bol u jeh chun amavin le hung confirm kit u jeh chu ahi ngei nai. Ahinla, a stage hi bang ahem ka ti le, resectable um a, borderline resectable um hen, non resectable um hen ati uva. Stage ti hin um pon, category in akhen u hen ati doctor nun. Jeh chu ama hi alai pen na hi, borderline resectable ti chu chemo pi ka chemo khan abok pen kha suk neo a jou phat le operate thei ding ti ahi, eiti. Ajeh chu abok kha lin talu ta hen, aking a vessels ho, athigui ho lin, ti, lin tak tak ti ho kha atum ta. Hijeh a chun tu hin operate leu hin u dam jou lou ding, a bleeding nasa talu ding ahi hen eiti uva. Hijeh a chun tu hin chemo pan hitin u ati uva. Chemo kha tarik 21 ni khan, February tarik 21 ni khan chemo apan ngal u. Dakar 48 khai ding um lai kha, approximate ahi jeh a khan dakar 50 val ala khai u. Tarik 23 jingkah lam a khan, disorientation hung kipan in tin, akam, athugen ho le jukham ho gul a khu het thei bek louvin aum a, achin pu. Chun a motor skill lam le hung bui a khut, anak a khoi gut hile akam po sukha ti vel in aum a, akhut le hoi tak chan adik a vei lam kha sung thei pu. Hichu doctor te kha ka dong u hile amau khan pancreatic cancer ho hi coagulation hat ahi in, athisan hi khal pai, nang pai sek ahi hen, ahiu hen, chung chung a chu chemo le hung kit nalai hi. Hijeh a chu hi, eiti uva doctor dang te, AIIMS lam a melhet doctor te, neuro te hon le ti kul ma chun eigen kit, pi kit u second opinion ka lak nauvin. Chule, hijeh a khan stroke ala nei hi, a clotting kha brain lam a kha multiple clottings a um a. Ti tui kiphim gul a khun, MRI result ho kha le et ahile, a thuk lam a kha neocha cha dot hi adim in aum jing a. Akhan 26 ni khan ei discharge kit u, chemo chu khai jou tan, a first na chu khai jou tan ka um u. Chua chun 14 ni khan test, MRI brain bolna ding a khan admit kit u, ajeh chu stroke dang um kit hi na, ati uva. Hiche 14, March tarik 14 ni khan ei admit u, 14 ni khan ka ki discharge kit u, ajeh chun le stroke ti gul a ginmo gul gul un stroke le ala um be kit nalai a. Chuti a chun le stroke bangjat vei ala um ata diam ti chu het thei tapou, tunung teng ahile, abei ni teng a kha le stroke um dan hi dingin doctor te khan ei gen u. Hichun ka ki discharge kit u, test chom chom ho kha nichengin in in ka ki test jing u. LFT, KFT ho kha chu ahoi mama tho nalai tho a. Ahinla, tarik 26 a khan ka ki admit thak kit u. Jeh masang deu a, ni li, ni nga, ni li vel masang deu a, LFT kha khan, bilirubin kha nasatah mai in ahung sang ta. A kidney lam a le protein ho kha ahung sang talut a. Ahin, doctor te khan a bile juice kha, a thingkha pat bile juice kha pot thei talou ahi hen hoi tak cha. Hi kha insulin kha, sorry, bilirubin kha san kholou ahin, ji hi akin thei lam pen a stent i bul ding u, ERCP ati uva. Stent i bul ding u, a hom a block na kha i suk kap ding u, chu phat chule bile juice hung lut in chun ateng le hung pha ding ahi ei ti uva. Jeh ding a khan 26 ni nitah dak 7 vel admit ding a ei ti u kha. Jingkah a pat in, khu le he hoi tak pu an le damdoi ho le ne thei dek talou in a um a, BP machine a ka en u hile, a BP kha hung nem in, ahin, a pulse rate kha sang in a sang a, a cross verify na ding in pulse oximeter ka la doh kit a, jeh chun le ka et ahile, pulse rate kha 150, 155 lam in a um jing nalai pek a, jeh chun, ji chu vang adik lou e ka ti, ahin la ka pauchap khom u, ka pan le thim tak a gen ding a chun ka pan le en ngam lou hi di hi jo lai tak khan a tute toh dustbin a va pai u ti le jeh kah la khan ken pauchapna ka la nei pi ka. Chun ka loinun a nek ding ho bang ho ala sem ahin la. Ahung ka test kit jel u, phachom dik pu. Jeh chun kei chomcha thil a tui ho bang ho, nek ding ho, chok ding poimo kha ka va che kit kal in ka loinun ahung phone admit jing e tiu ji thei mama poi ati. Hung del kit in ei ti ka del kit a ka, nitah dak 7 le ngak man lou in. Doctor te ka phone u, hung pui jing di ka hi ve ka ti uva, ka va ki admit ngal u. Tijat a chun in lam a naote, nao chapang pani nei ka hi uva, nao cha pani nei ka hi, amau an nek ding le keu le an ne kom ding, ajou le ka nao te ka Mary ni hi hospital a gihpi ding, ama an le thak di kom a, va la kom a, ajou le ka pa an di le hospital a nek kom ding u, la kom a, ka che kal un ka hung kile kit lam un gari ka vak chung chet u ahile, ka pa, ka nao hin ahung phone ahung kin in ka bui tau ati. Ka tunu chun ICU lam a la lut tau a, hichun ken ICU lam a ka va del a, ka loinun, ka pa ward lam a va del a. Pathen jal a ka malsomna dot mama u chu ka naote gel, numei pani a neo lam te gel hi, papa te hung tung a pat hin, khauh tak mai la um diu, la lungkhamna teu, la mitthi ho le papa toh mami la hetsak lou diu, amai u bangma mong mong lungkhamna la so lou diu, strong tak la um diu ahi ka tiu. Amau le Pathen jal in, ti gu a top ni teng in a um thei nalai u, tu teng in le ka lung oi mama, ka kipah mama. Ka kap u tu le, a chom in ka kap u, a guk in ka kap u. Ti gu le khan hun ka mang u, ahin la ka nu le ka pa ma in strong tak in ka um thei jel u. Ka naote chu le kipahna, ka lung oina chu. Hichu hi, chun, 26 ni khan ICU in ki admit in um a, jingkah a khan, jan a khan doctor ten a response hoi pu hen, liver lam ahile, a liver le pura damage thim gul in a gen u. Chun a kidney lam ho kha le a bui um in, a bui um dan kha ei gen u. Chule i response lou dan a ti ho le hung san, infection le a sang mama hen antibiotic hat pen ka pe tau hen, ajou le TB a di le hat pen ka pe jel u hen. A response hoi lou jel ahi chun jingkah lam le intubate ding, intubate jou phat le ventilator koi ding ahi ei ti uva. Ti gul gul a chun jingkah le hung kou kit u, jeh jan a chun ka hung pot kit u tak hi hospital a gih theina di le um lou, ward le kinei ta lou, thokang an di bep a um pui tiu ka ti uva dak 2 le kimvel in ka kile kit u, ka pa hi le vang keu in lam a le hung lut ngam ta lou, ka nu ta lum nau kha hin, haksa sa mama, chule ka nu toh ka kikap tak lut ding kha le ut louvin, kei umna kha neokhat va gamla deu ahi ziakin ka naote in lu a um ahi uva. Amau umnan, ka va thak lut u hospital toh naicha ahi. Ka va thak lut u, ahile, pauchapna vak nei tin u, keu le che tang kau ka ti u, ka nupa nun che ding kisa, pauchapna ka vak nei got lai takin, hospital ten hung phone kit u, kin deuvin hung phei in hung kit un ei ti uva. A BP hoi poi ei ti uva. Ka pa kon asi uva ka naote, ka nao ji Merin hi toh, ka loinu toh, ka del kit u hospital lam chu, lampi kal in pauchap un, ken gari ka het kom in nang pauchap un lang ka ti. A pauchap u agin, lungthim a kei ka pauchap a ti got le khan hospital ka tung u hile doctor te kha hung pot jing uva. Ahung dak dok vak a, jo kha phone hung ziakin sotpi sung lam a hung kit a. Chomkhat jo nung lam khan ahung pot kit a doctor pan. Ka hung kou jeh kha BP nasatah mai in akim ta hen, 50, 50 by 30 vel ahung tung hen ei ti. Ahin atu hin neokhat 100 by 70 vel ahung tung tou kit tai ei ti. O, ka pauchap nau Pathen ei malsom ei don u ahi lam e ka ti u ka lungthim u chun. Ahinla, ajingkal a chun, ahung kou thak kit u tu hin, intubate ngai ding ahitai ei ti uva. Keu khan consent kha le ka sign u, ka pan a sign a, intubate ngal u, ventilator in akoi u. Jesu ni tum a khan ti khan ventilator in aum a, jan a khovak in aum a, jan lam a khan doctor ten, jan hile dai ding in ka gingcha tapoi ei ti uva. Jeh khan bleeding, kam a pat le bleeding aum ta, nak a pat le bleeding aum ta, thisan le unit 8 lam a la khai u, HB le 4.5 vel chauh um ta. Ajou le, ajun a hin, a bladder hin jun mong mong lut talouvin aum a. Ajun te kha a drain tho ahi, a drain na pipe a chun le thisan ahung pot kit ta nalai a, liver hi pura leng ahi collapse dan in um ata. Dak 6 le kim a khan, ti got a khan, dak kal khat khel le dai jou tapon e ei ti uva doctor te khan. La u tu le ban ban hung kimupi un ei ti uva. Ka naote toh, ka unau, ka nupa nu, keu kha ban ban in ka lut u, ka pan chu vang kei hung da tang ka ti. Ti le, kei le ka va lut in ka nu lupna kiang a chun abeng toh ka beng ka vak situn. Ka hung pot ma u chun jingkal in a pat ka hung kipat doh ma u chun asun a le ka chate report pot ni ahi, shift ni ahi jeh a khan keu le in a pat khan le ka hung pot jing thei pouva. In a le, in leng te ka hung nei kit nalai u hile. Ka hospital ka tung u, ka che u chun, jesun a chun, ka chate gel hin, "Papa, Mama, kap kiu a o. If you cry, she also will cry. If you smile, she also smiles. Whatever work she has done for the Lord, it will all be in vain if you cry," ei ti peh u. Jeh khan, ei thamal amu, ajou le fridge a magnet deu dan disc, gold plated disc khat hin happy birthday kijih aum a, birthday cake, ka loite uvin nidang a, ni a tu kum bul a birthday nau a, hung choi nau a khan abom kibel pen kha, ava khop tha uva. Ji ka pi, in case bang hem khat ati kha, thei le a birthday ni van a birthday hi, ka pi la piu in lang, keu la lut phal lou ahi jeh a hospital hung phal lou ahi jeh in, "Pipi, I love you," ei la ti peh un o, ei ti uva. Jeh cheng chu message convey ding in, a khapchak nu in le, jeh disc chu, happy birthday pen chu, "Mami, van a, pa kiang a la birthday ni hi ta, ahile ji hi o, la tuten hung thot u e," ka ti. Ka o la het thei em, la het thei indication khat pi, khat be pi pi en mami ka ti hile. Bangma indication chu ka mu tapoi. Ahinla, Christa chanu nang ka nu Ningtinnei, tak hi, mulpho tak um a, tak hi thi jing ding a, na kilom poi. Hung tho thak kit in lang, tak mun hi, ka taksa ngei a, dam tak a la hung taisan ding ahi. La keng ngei a la hung jo tak, tak mun hi la hung taisan ding ahi. Nazareth Jesu Christa min in la dam ding ahi. Ka o la het lou ahi tah le, la sunga um te, natna te hin, ka o he uva Christa Jesu min a het u ahi, mai mai in le kithing u ahi. Hung dam in lang hung pot in, ka ti. Chun, ahinla Pathen kinga kicholdam dinga Pathen ahung doi jop tah ahi chun, damsung la hapsung jouse ama choihoina la, la sakpeh pa kinga chu thamong takin chol louvin, kumtung kumtung in ama maichang ngei in Pathen Lalpa Jesu Christa chu hangpah in la tin. Ahin athei vang ahile chun vang, ka nao, ka nu a nu Christine te nupa hung ding ahiuva, tuni tah hile hung tung ding ahiuva, hung ngahpeh ham ham in o kati. Tichun ka pauchap pi ka, akhut te ka vak koi o, ji hi kei u nao. Ka jun ka ek u eila thipit na khut mo, kati, atumpi te ka vak jut a. Kum tha 9 veng veng, eila pai in te tumpi, kati, ka pauchap peh a, ka hung taisan a. Ti gol in, dak 9 le minute 20 hung ging ta, phone kei keng in hung ging a. Doctor ten hung tou un, eiti uva, ka che tou u, ahung potdoh ka doctor pa. Doctor pan le, tu khan arrest ahitai, eiti, hithei bangma hithei um talou mo doctor kati le bangma ka hithei tapou, sorry, eiti. Gen ding dang le ka he tapou, hiphat a chun ka dingdoh a, doctor pa chun le mak asa, ka vak chibai jing a. Doctor, ka nu a ding a, keu a ding a, na panlak na teu jouse hi, ka lung oi u, ka kipah u hi. Ka muchi tu, bangma lung-oi louna ding ka nei pou, ka kipah mama u ahi, ka nu le thamong tah in um in tin keu le ka tha u mong a, na khut teu hi Pathen in nasatah min, na themna teu hi hung matchah peh in tin mi tamtah te, hung poimo te, damna ngaicha te a dingin, damna hithei dingin Lalpan hung malsom hen tin, ka Christian hinau, ka vak sulang kom in tile, doctor pan le asok mama, amithi gal pan hil jing a doctor pa le. Tichun, jo khan aban ban in lut ding kha eiphalpeh kit u, ka unau u, ka palen chapa, ka u James toh le ka va lut u. Akeng a chun ka va kap kit ahi, ahile. Nurse te, South Indian te pani ala um u. Eu Christian te kap ding hi pou, eiti uva. Ahi mo, kati. Tichun, pauchap khom in chomcha chu ka va um a, ka hung potdoh kit a ahi. Tin a chun ka nu a ki etkol dan ahi. A stroke hi vang multiple strokes ala nei hi. Stroke kha umlou le chu vang haltah a hung lut ahi. Haltah a kimo le le kipan ahi, keu le ka gingcha himhim pouva. Tha 6 tha 7 a kum a lut ding hile hung damdoh ding khan ka gingcha uva. A stroke kha hung um a pat in ji pat khan thil jouse hung suboi ta. A kimo le second na le kibol thei talouvin, a fast chi mong mong le a hat kin gang chi mong mong ahi na chung chung a chun stroke le hung nei kit a khan ka boi son u ahi. Jeh chun a khohetna ho kha le mumal tapou, khut le keng le hoitah cha hung mang thei tapou, a jun ek suk le he tapou, ka thik u, ka suthing, ka suthing u. An le ka spoon feed u. Jo chun, achang le khoi um le hem iti hile Pasighat lam um ka hi, ati. Achang le Dimapur um ka hi, akiti. Aumna ho kha le he mumal tapou, ka mu teu, amu tapou, aman amu te la keun ka mu thei dih pouva. Nidang lai hinkho te, nidang lam a loi te khat le ni min agen ho kha le ka het lou teu le bang, bang, mi pakhat pani vel aum a. Jo kha le hung kan doh hung ka tin u ka nun, a kho het lou nung le kan agen gen jing chu. Ku ahi diam ti kihol hen lang ti kha ka u tu hi ka nu pa nu jani khan le gari chung ka nu min hung gen a. Hichun ahin la, la ho, la mi ahi jikin la ho ka sakpi jing sek a, ka ngaipi jing sek a. Assamese la ho vel le ka sa uva, Adi la ho le ka sa uva, Sap la, Hindi la ho le ka sakpi a. Jeh khan ahe, aman ahe vet kit a eijui thei dan dan in eijuipi jel a, ka nung ahung jui jel sek a, eisakpi jel a. Pao chom chom in achang le jan khovah vah in ahung pao a, achang le Hmar pao in, achang le Assamese pao in ka kihou u ti chun, khu hemang louvin aum a, ahinla Lalpa aphatna chu. Khu hoitah chan he hile, anatna te ho kha agen thei tamtah hung um ding hi. Ahe, ana na ting le het lou tampi, ana chu um ahivang ahet lou. Alungthim a realize lou tampi um hi. Hidingin ka gingcha, hoitah cha kho he hile, chuvang ka thin ana e, ka khut e, ka khati e, ti ding ti, ati theina tampi um hi. Ahivang Pathen natthop olna apeh ahi ti kha, hi ka mu. Hijeh chun thamong takin abei ni tengin le nurse ten en in la nu hi, ati uva muktumna hung la doh u. Nui hiu hiu um ei ve, eiti uva. Kol nurse hi jing leu le ti chun eivak thamon u hi. Lalpa hi apha mama, ka kipah mama a. Chule, tuhin ama hin keu sukthem ngai talou, la keun ka sakpi ku ngai talou. Pathen hin kumtung, kumtung a thengtho tah a koi, akoi ta, asudam ta, vana hin sukdam in aum ta ahi, eihetpi un lang. Chule, Guwahati ka hung puina reason a hin, in lam a le kivui thei chu ahi na, ahinla eidong khat le ni le um in la tin u, a reason he ut le um tho in la tin u. Ka nu ka pa hi, Arunachal Assam Mission Field a dinga luphum ding hung kipedoh ahi tah dungjui un. Delhi, Guwahati nge hin, Assam leipeh nge hin kivui le ti kha ka lungthim un aum a. Chule ka pan le alungtup adoi le hi, a ut ben le hi tho a. In lam a ka nu le ka pa la um talou, ka thangai ding la um talou, ati. Ti gol ma chun, in lam a chun, ti gol a chun, second, tup talouvin, Ka hei danglam ko kitu, ka palen te ho toh, ka nulen le namu, ka nulen khat le um a, ka u te le um tho u, phone in le, amun in le ka kihou u, tak a ka palen pen u le nai pen a um hi, hung del jing thei ding ahi toh, in lam a inpi le ama le um lou hi, tho tho hi le, ti got a chun Guwahati lam in kipui jing hen ka ti uva, Guwahati lam in ka hung pui jo hi, kei le maban a ka pension tin tin a hin, Guwahati lam hi le hung tup ja mai thei ding ka hi, Delhi um hi le ka khop ta. Hijeh a chun keiho a ding le lemchang na ding pen le hi, chun Pathen nasepna na ding a kipeh doh na mun le hi, tat mun nge hin kivui le, ti in tak hi ka hung puk u hi. Lei la pompi kul a chungun kipah thu ka hung gen u, kochung te le welfare te adih in. Nu nei talou ka hi tah nung u hin, nu jouse hi ka nu la hi jing tauva, ka nu teu la hi jing u. Chule ka nu ahat lai in, adam lai in, agen khel, ahi khel khak te ho um khak ahi chun, ka leng u chungun Nazareth Jesu Christa min in ei ngaidam ding in tin ka hung don ahi. Chule, Lalpan ka chung u la phatna teu, phat la suna teu le, la kiphalna teu, la sen teu ho le tamtah in hung malsom hen lang, pe kit thei, thup kit thei bangma neilou ma le mun le, chule, Mithi lo ei lunpi, ei sunpi te jouse le la mithi teu Lalpan hung thek hulpi hen lang kipana in ale tamtah in hung jang gup ta hen. An tu jingkah a khan keu le tihin ka vui veng veng u, ka vui veng veng u bangma het phak in le ka nei pu Shillong lam a galgam lam, galgam la ta ka pat hung te a ding na tin in le, bu le me kitup deu kha bol di dan tak chu hi in la, lunggel in le um pu, ei la hethem un lang, ei la ngaidam un lang, nitah lam hin an na thei thei hin, ei la nekpi, ei nekpi ding in ka hung chil u, sa le nga le tui talu chu um thei lou le le, ei na thei kham kham hung kihon te, ei nekpi ding un le ka hung chil nalai u, gilkel a Shillong lam ho, galgam la ho chu kile kit lou ding in le adih in ka hung chil thak kit hi. Lalpan aleng un hung malsompi, hung malsom tahen, ka kipah e. Masapen in, u le nao, pi le pu, ka unaonu ka sunna chung u, ei sunpi dinga hung khom jouse te, Khualkho pat le khum a um te, gim le sol kho solo ei hung suan tu te jouse chun amasapen in ka chung un kipah thu kahung gen a. Pathen in ka chung u la phatna te ho jeh in ale tamtah in hung jang ko pen la. Tuni i sun u ka u Ningtinnei hi. Ka pu teu dan a ka u Tainei lam in hung gen ta bol kha. Ka pu teu unau pathum te laka ka pu alen pen Pu Paotinkhup Noi ahi. Ka pu Lulkam ahi. Lulkam tupa chu kei kahi. Hi bana chu ka pu Henneilal. Hi tunu chu tu i sun ta ko ka u Ningtinnei hi ahi kit a. Tuni hin thu tampi tak le gen ka got tapoi, ka tupau tuna tu hung ding ta, Javis khan anu chanchin hoi takin hung gen jou ta. Amau hi ka u Ningtinnei te hi ka pa Lamtinthang hi sorkar nasem ahi jeh in phailung in ala cheng masa uva. Keihon le bel taka ka neo ka pa te hon le sakhao pi khaina lam a chu ko hi. Insung le mi lop thiam tak neo lai u ho le Khualkho pat ka va jin chang u le kiang ei gek sak a jun ka che khum u le le ei gai ngai lou fel taka bot taka ei leng kol sak thu he. Ka it mama jing a. Tuni hun a ka u mi jijat joujai a hepitu anei hi ka kipah mama jing u, hi banin ama vangpha le kasa, achate hoi le le, Pathen thu le la in le len kol a, nungah tangval pi ting nupi pa pi so in, anek le don holna kong le thamon um takin anusia, tin, hun sot tak ana sep piak Pathen kianga ginum taka tuni hin ama thagau choldam tai ti ka hetpi in kipah mama jing a le ka kipahpi a, ahinla ka tute u ho hi, Jabez te unau ho le thaphang mai lou mi naupang, kum ting lou a, nu le pa na thisan tampi um lai u amau ho, nuting pating sua anu sia thei hi, Pathen kiang le kipah thu gen ding tamtah i ba ka hiu ti hi ama unau in le kihe leu ti hi ka nom a. Tuhin hun sao tak la talou in, Shillong a pat kei toh, ka u Gensong toh, ka u Kholhoi Ningtingneo, imun a ka nau Limte, Lulkam, tute bik chu ka um u. Ahin tu hin, anung lamte kipat in kei le ka u gen song in, ka u Nengtinei hi pon hung pui in ka ting u, hichu ka hung tawp nau hi mai tai. Kousum ten hun hung mat jou phat ule, KNP le KKP khan le bol ding in ahile hung bol sunjom ngal ding in vak hetsah hen lang, kousum te hun pe ngal ding ti. Kei hung ding ka tin, achanchin le thil dang ka gen ma in, i gen le hung emotional thim toh, het mi lom sek a, kipa thu ka vak gen de. Tuni hin, in kiang a kousum te ho le in nei te ho chunga hin kipa thu ka vak gen masa nom a. ICI kousum le lam a pat hin bench bangja them tak a kila. ZCF lam a le um le bel le a poimo mo a kila compound u parking in ei mat sak u. ESC lam le jigol bok a chun, parking in le kimang a poimo mo kila ahi. Chun Nuroji te school, ji Blessed School te bench le a kila. Chun U Khammang te in hi poimo na jouse kimang jing ahi. Ni dan le ka hun tawp lam le bang bang hung gen leng hung hemil kit kha ding ka hi. Amasa kong gen jing ahi ti ka vak taklat masa gen la. Tuni hin kousum ten kan numan tamtak mai, kousum member doium tak ahi bep hilou a, numan tamtak mai ka chan kit tauva. Ama chanchin hi jeh a ka hung um masang hi thei dan dan in jan hi tak a Javis pa Reverend P.K. Lianmang toh kijih ka hi. Ama le lung a mok a ka jih jou jeng thei pou, ka jih thei teng teng u kha sim thei ding in hung kitak doh ka jih hung sim doh masang ka din. Famta Pi Nengtinnei chanchin chomkim. Pi Nengtinnei hi 29 November 1958 nin K. Kotlian khon a piang a, Upa Lamtinthang le Pi Lamneilen te nupa kal a numei sagi le pasal khat lak a a upa lam a pat pathumna ahi. A nasepna lam 1977, 1978 sungin ICI Mission Field Wangoo, Moirang kiang la khui ding in Mission Field, Mission School teacher in ahung sem hi. 1979 kum in Reverend Chungthang loi a Lapol sa in Mizoram a fang u, ama hi ICI Lapol a apan bep hilouvin soloist hi in thim takin Meitei la ho le Hmar la asa sek hi. 1980-83 sungin Evangelical Baptist Convention Church noi in a mission field uva Bagai a teacher in ava sem hi. 1984 le 85 sungin Longnit, Karbi Anglong in EBCC Mission School teacher in ava sem hi. 1986 kum a pat in Jubilee Model School, Jonai a Evangelical Organization Church noi in teacher in asem pan hi. May 15, 1986 in Reverend P.K. Lianmang toh dan thiangtho in akicheng ui. Anupa nu Pathen nasem khom in aum ui. Anupa nun Jubilee Model School, Jonai a 1986 a pat in asem u ahi. Presbyterian Theological Seminary, Dehradun a graduate in theology ajou hi. 2005 a kipat in Rosted Memorial High School in teacher in asem hi. 2007 a pat 2010 teng in Synod Book Room in asem hi. Jenung lam a chun apasal sepna jathup in New Delhi a 2010 to 2014 chan ava sem u, jejo a chun Sugnu Pastor Bial in 2015-16 a um ui. 2020 to 22 sungin Presbyterian Kochung Guwahati a apasal Reverend P.K. Lianmang Pastor hi in asem u ahi. Tukum 10 January 2026 a pat khan pancreatic cancer nei hi mudoh ahi. Guwahati a kietkol nungun 31st January a pat khan Delhi a achapa Jevis Belin ILBS a kienkol in himahleh damdoh jou talouvin 28 March 2026 jingkal dak 9 le minute 20 a khan, ana seppi Pathen kiang nei cholsan tai, ti ahi. Adang, apenpi achate ho kha, isim thei chet ding u ahi jeh in hung gen da inge katin. Amalai chanchin cheng chu, a u te, achate ho pat le adamlouna thu te ho ingaitha uva. Guwahati hi, tua Tangphai Presbyterian Church akidin jo nung ahin, Pastor hung jeng thei louvin, hun sot deu akium a, kum ni tavang vel. Jeh nunga chun Synod in amau nupa hi a pension sa, himaleh re-employed bol in, kochom enkol dingin ahung sol u. Jeh tah kochom a ding ahi, kochom enkoltu Pastor te nupan kanei masak pen u ahi ti kha, dana 2020 to 22 sung kha, kum ni sung. Atakin eile kol pek u, jeh bak a chun nusia talouvin, jeh tah mun a hi um den in tuchan hi, te hi kochom a kimangcha tou ahiu ti hi, kavak taklang nom e. Chun, jeh tah ka um sung a hin, Pastor nu abep ahi hilouvin, KNP lam a le, Chairman te, Vice Chairman te ho, ala tu tou a, poimo mona a, ala kijep lut in, ala pang tou jel ahi ti hi, kavak gen lang nom a. Chun ama hi solfa le ahi, lasak le athem a, la pol jilna te, nupi pol te, tale adang dang ahin, jo ahin, puitu in apang thei a. Hun matna himhim ahin, Pathen thagau polna chang jing mi le ahi jikin lam ti te hi, ahung limdoh pai a, alam pai a. Hiti bol a hin nom takin, kochom te hi taksa le thagau in eisulim sek ahi. Chun, tukum, ningkum kum bul a tukum a nasemtu dingte kigot lai khan, mak deu mai in, Sacrament pol te, Sunday School Sacrament pol te hi ken hil leng phat na, ti kahung gen a. Tukum a hi, Sunday School a pol chom chom lak a Sacrament pol te hi ama hil di dan a um ahi. Class khat vei a lam ana, hichu atopna ahung hita. Tuni hin kochom te hon gen gen le hin, nitum a le gen thei ding chanchin atam a. Hijeng le le, hicheng chu, kigen kim pon tin, aki-it mama jeng a, mun ong lian tak, ama umlouna jeh a hin um ding ahi ti hi akihe. Asul nunga, pauchapnan hetou jel in, abikin ama chu ache ahita. Anuse apasal a dingin ipauchap jel diu ahi, ti hi, kahung chil nom ahi. Atopnan kochom ten, hiti gol a thina manna, vangsetna, settokna inei ahile, panpina, galna in cheng 10,000 akipe sek a, jeh hi, in neite, alemchang penpen in ning lakpi un la, kochom lam a pat in, hichu hun topna le hung in tin, gen khel gen kim lou le um maithei. Tale kihethem itin. JV sem apa hem in ning lakpi le pha ni. Chan chu en la. Tuni mun hin isunpiu, KNP member chanpiu Pi Nengtinei hi, keiho KNP te dinga hin tutu ahile KNP committee member le ahi a. Keiho in le kasun mama jing u, ka-it mama jing u. KNP la jil hun a le, u nang la, ngaito nang iti le aman fel takin ahung ngaito sek a. Ka la jilna teu le atamjo aman eipui u hin. KNP te a ding hin, ahap dih in kahe. Chun, KNP committee thupukna dungjuia, kochom member pi athi ahile agalna tin cheng 10,000 hi thupukna le kanei un. Chun Delhi ache kon khan aken mi thotho ding le tin, KNP ten, avena komin pauchapna le kanei un. Tuni hun in ache ding kona kakimu khan kipah tah a kikhen hin tuni hun houpi thei ding kakimuto tapou a. Lha kasa mama jing u. Hinla Pathen program hin mihem bangma igen thei um poi. Tuhin KNP committee member dingin OP te ho hin, OP te ho hin, keiho hin ji chu keiho achom a, paisa chu KNP mina paisa chu kong pe diu hin OP te hin ama bangkim a eipuihuitu le hin tina hin paisa kidol khom hitin, pun khat le hu hitin katiu hin ji chu keiho thupuhna le pu keiho aloi apai ten mo. Kahung bol got u hi jin chu kahung kop jing u hin tunin kaloite, KNP OP te, Pi Hoinei, Pi Hoipi, anomna mun chet a um untin, paisa pehdohna le alunga punpuna kabol thei sun u, U Nengtinei a dinga, KNP ten kabol thei sun u tuni a last ni ahitah jikin, aloite ho le naleng un hung nalang. Thilpeh ding teu pi hitiuvin, hichu kahung u achaina hitan, kakipah e. Ken le, neokhat kavah gen be u ta. Avel vel le, eiti down lang ka committee member chan tu ahi jeh in ka it mama mai u. Nu Pi Nengtinei hi, ama hi ka outgoing chairman ahi, tutu ahin le committee member a pang ahi, Tangphai Presbyterian Provisional Synod pi lang kata ahin, ji hi ahi, ama hi neocha a contribution le kavah gen u ta, CKNP kikhompi ningkum in le, Matabil in palai in ava pang a, achi ding kon ahin le, a BP te ho sangin, atahsa ahin natna chi chom chom te ho kha ana um ahi ma le, pauchapna nei in, ama le kihammol in ji ahin le palai in ava pang thei a. Chun October tha khan le, KNP kikhopna in thugen ningkum a khan ji kha athugen topna ahi ta. Athugenna ahin le, nu dinmun poimo dan te ho gen in, tichun hun te ho hi ala la athugen le ahing mama a ngainop um mama a. Jina ahin, nu dinmun poimo dan nu te ho hi ukil gol, nu le pa, pa le cha kikal a lemtohtu, cha le chate kikal a lemtohtu ahi dan, poimo dan te kha nasatah in akikoupi a. Tuni hun ahin, naoten, ti mai in katin achaten le, U Nengtinei, ka KNP member chanpiu hin, nang u, unao kikal a hem ahilou le, pa toh chate kikal a relationship sem ding ahin, lanu hin tu khovel ahin mu thei dingin um talou ma le, lanu thasang ding ahin Jesu chil jel din kahung doisak u, nute ho hin. Ji bana chun Pathen kinga tuni hun a hung taikhom te ho jouse hitale, nang u unao hitale, ileng u, ama le ache masa hita, ama chena i umkhom theina dingun, Pathen, Lalpa lungtup a khosak dan them thei dingin Lalpan imau eipuipeh chet hen ti chu KNP ten doisakna sangtah toh kahung vaithah u hihen la, tuhin dan a chairman nun ahung gen ta, ka thilbol ding te ho chu hung bol ing kati nu, jichan chu kahung bol thei u hihen la, ka itnau, ka ngainatnau, ka bol theina sun u atopna pen ahitai ti chu kahung gen ahi e, Lalpa loupina chang tahen. Program atopna lam tung ta. Thamonna thu ngaitha ding kisai tin. Pathen thu a Thuphon bung 14na chang 13. Thuphon bung 14 chang 13na Pathen thu ngaitha tiu. Vana kipat aw chun kakingin, ji hi jikin. Tua kipat hin mithite, Lalpa thite chu avang u aphai ahi, asep gimnau a kipat chun choldam ta ding ahiu. Chule, anasep teu chun jui pek in a, tin Thagau in agen hi, eiti. Lalpan athu chan chet uva ding eimalsompi hen la. Tuni hun a hin, Pastor nun eibeisanna in, mihingte doitel hijeng lou le le, jigol hun program te ho hi manga, ahung khom te ho jouse, amau thamon ding le, amau sunpi ding ahung khom vek ihiuva. Thina hi, inneite lam pat in le vak ngaitha. midang thina chungte hin thamonna thu hile agen hi abailam mama a. Haksa thim le le abailam tho a. Thamon ding dan, Pathen a kingat ding dan tite hi, i Bible hin hoitakin eigen a. Ahinla i chunga hung tung phat ahile, ahaksa mama sek a. Hijeng le le Pathen a i kingat taktak phat ahile, thamonna hi aum hi ti hi, ahesa vek le hidin ka gingcha gingtute ahiuva. Tuni hun a hin, thina toh kha nailou insung hi kihol ding le hin koima hi um ding ka gingcha poi. Khenkhat chu pi le pu sunte, sopi sunte, ji le pasal sunte, nu le pa sunte, koima insung hi, sunna, ji mi thina hin ala sukkhak lou hi umlou hi. Ahesa vekte hi, i thamon dan kha bang gon in kithamong ahi em ti kha le vak ngaito doh kha poimo kasa mama jeng a. Jeh kha tuni insung mite a dingin le poimo ahi. Thina hi mihing ten i doilou pen u, haksa i sap pen, haksatna jat chom chom le i tuak a, ahi jel thei a. Thina hi, ahi phat le haksa i sa dik mama a, hijeng le le i pel thei dik lou thil ahi. Gingtu ten, jeh thina kinepna hing nei a, thamong tak a hinkho mang ding a, i thi masang a hin nasatah in i kitilkhou a. I hung thi phat phat ahile chu aboi pen pen te kha hi kit sek a. Hijeh a chun tuni hun a hin, i ginnau hi ngaito thak kit hitin, gingtute a dinga thina hi chu abul kipatna, thi talou dinga hin kitna ding ahi. Khovel hi chu i Bible in eigen gual in kum 70 te kha mihing dam kum ahi. Hatna jeh a kum 80 te le hithei ati. Jeh hatna chu le lungngaina te, sepgimna te mai mai ti ahi nalai a. Hijeh a chun adam sot lam lam hin khanglai te sanga hin tekse te ho, ala tek ta mama kum 70, 80, 90 dam te ho hin mithi te hi a eng jo uva, akipahpi sek u. Eite joh hi akhangthak te ho joh hin i ka lui lui a, aka lui lui ding kilom ho hin ka ngai ta kei lou ahi, bang jeh ham iti le Bible thugen hi agui tung ti kha chian takin amau hin ahe uva. Adam sot nau kha amau a ding le nopna le hi dik lou ahi ti kha a practical tak a he ahi jeh u hin mithi te hi kipahpi thei sek u ahi ti kha he hitin. Jeh a chun tuni hun a le, tuni hun a i sunnu hin le anu adam nalai a. Ahile anu hin thuk la pen le kilom ahi hile le thuk la lou kei in atu le chate ho thamon thei ding a umna jeh kha bang jeh ahi em iti dan a i gen gual kha ahi. Mihing in, Pathen in mihing te dam kum ding ala ti em i Bible a la gen. Aban kha chu Pathen bang gual in hele hin le tek nung voi nung ahi ta. Eima i boi bep hilou in, ei enkol tute, i sopi u le nau suboi tu mai mai le i nop nop dan a um thei louna hinkho atai ti kha a practical tak a hechian tu ahi jeh in achanu thina chung in le ama khan kipah thu gen thei ahi ti kha i vak mu. Ahile gingtute um di dan tak i mu dan ahi. Tuni hun a hin le thina, i Pathen thu vak ngaithakna pat a khan thina chungchang chian takin akijik a. I Bible a hin Jesu Christa nungjuite ho thugen te ho Pathen thamonna thu te i gen a. I Christian hinkho mat ding dan te ho le mi chom chom thugen a Pathen i kijil til a. Tuni hun a thamonna thu i vak kijil til nop pen hile chu vansolchah in van lam a pat Pathen thuphon ahi. Jik ding a agen chu tuni a kipat hin mithi te ati. Mithi jouse ahop ding poi, mithi te ati vangin Lalpa a thi te chu avang u pha ahi. Lalpa a thi hi van lam thil ngai a chun vangphatna ahi ti kha chian takin akilang a. Mihing te kigen kei gen le hi poi, i Pathen thu i ging un agen chu Lalpa a thi te chu mi vangpha ahiu ti ahi. Vangpha kiti hi khovel a hin thanop um mama in ka he. Kei mimal in le miten vangpha i vak sakna teu le ei vak enna teu hi ei a ding a hinkho a sunom chu mama a. Ei le ei vangpha i kisak hin le i hinkho hi anom mama a. Damna le ei pe in ka he. Jeh chu hilou in tuni hun a hin lei le van le sunga um jouse semtu Pathen in vangpha ei vak ti ding hi anop ding dan hi vak ngaito le hin u. Tuni hun a thina hi Pathen mitmu a chun vangpha ahi ti kha chian takin akilang a. Jeh jeh a chun asep gimnau a kipat chun choldam ta ding ahiu. Jeh khovel a haksatna ka le, natna te, lungngaina te, sa le vot het a Pathen nasem ti jeng le hin le mihing bukim lou ihi jeh in lungngaina, hahsatna jat chom chom tuh theina, zia khovel a pat a hi choldam ta tina ahi. Pathen mite chu zia thina hi amau a ding chun kicholdamna, thamonna bukim ahi ti kha i Bible in chian takin eihil a, zia bep chu le hilouvin, chule anasep teu chun jui bek in a ti ahi nalai a. Zia thina hi chu atopna ahipoi ti hi chian takin akilang a. I nasep ten eijui pek ding ahi. Koima hi thi nungin nasem lut lut hi koima akium poi. Pastor fel pen pen, missionary te laka fel pen pen thi le le, athi nung hin nasem in vak vak lou ding ahi. Ziak a chun anasep in jui pek ding ahi ti hi khovel a gingtute i dam sunga i nasep hi i thi nunga dingin apoimo mama ahi ti hi chian takin akilang a. I nei le gou te hin eijui in a ti le bangma agen poi. Sana dangka officer le title chom chom i don te hin i thi nunga chun eijui pek ding ahi ti hi Bible in muna pakhat le aum poi. I Pathen thu i kingakna pen in agen chu anasep te chun jui pek ding ahi ti ahi. Tuni hun a i sunnu hi anasep te kha gen tam angai poi. Jani tah a pat thugen jouse khan anasep agen u. Anasep gen u hile neh le chah holna ahi jeng poi. Pathen lalgam nasepna ngen ahi i ngaithah u kha. Zia gual a Pathen lalgam nasepna huitung tak a nei a, a pension jo nung tiang a le theitop a nasemtu hi tuni hun a hin Pathen a ding a chun mi vangpha, van khopi kipakna ni semdoh ahi ti kha amu thei a. Zia bep chu le hilouvin, zia khovel a hahsatna jat chom chom, gal le tol ziak a i jamlum letna teu, neh le chah i umna mun u, mite muda nochi a i umna teu jouse hi khel a ama chu thamong tak le kipak tak a ama lungsettu, ama hepitu le tantu kiang a chol ding ahi ti i mu. Zia bep chu le hilouvin, loman nasatah a nasep lei a aum lai a, adam lai Pathen na ala sepna te ho chun jui pek in, tuni hun a hin van khopi a chun loupi takin choihoi a um ding ahi ti kha chian takin amu thei a. Ahinla, thamonna ding, zia ziak mai mai chun le insung mite hi athamon thei in kahe. Zia chu hilouvin le tuni hun a hin insung lamte ahi, anung lamte ahi, jani vel a pat angaina loi te ho ahi, a u te ho, a cha te ho pat in thu i vak ngaithah ahile, thamonna hi nasatah a gen lou le hin le, Pathen a kinga te hi ziak un, mithi nun ataisan ahi tah ziak chun kap lou thei lou ahi uva mihing ihina in. Hijeng le le, Pathen a pat thamonna nei ui ti hi chian takin akilang a thugen teu a pat in, zia kha khoi a pat hung kipan a hem i ti ahile, Pathen ziak ahi ti hi tuni hun a hin ahung khom te hin hei tin, eite le dan ni le thi vek ding ihina hin, zia i thina hi i Bible a thugen hi agui tungsaktu ihi na diam ti hi i kingaito thak u hi poimo mama in kahe. Tuni hun a hin i piu in eibeisan na chun, zia tak Bible in ala gen hun sot a pat ala kijih, tuni kipat mithi te, Lalpa mithi te chu mi vangpha ahiu ti hi ama hin atak in achang hi ti hi tuni program a pat le thugen te pat in chian takin i mu thei a. Dan ni tak le nang le kei thina hun program phat hile, zia Bible chang i sim a sermon hi gen ngam ahi na diam ti hi tuni hun a hin ahung khom te i kingaito ding hun poimo kasa mama a. Zia chu ahilou ahi chun, i mihing khat le mihing khat vangse i kisak mai mai hi bon thok hak ahi. Dan a vangpha chungchang i gen gual a khan, Pathen ngai a vangpha hilou ding a thi hi chu lou um mama ahi ti kha hei tin, zia hi tu i dam sung a hin i siam fel angai a. Hiziak a chun tuni hun a lusun liangvai te, thomhao mama te sunpi a thamon ding a i hung hi ahun toh hi jeng louvin, zia pat, amau a pat le amau lusun dan a pat a hin eima hin jil ding tamtak nei hiu ti hi lungthim chet un ngaito hi poimo mama. Anu asun u, asopi u asun u, aji asun a, pastor pan mo. Zia gual a chun atu le cha ten le, aloi le pai ten le asun u. En le vak sunpi mama. Ahinla amau hin Pathen a kinga in, Pathen a thamonna thu te agen jel thei u. Ahile, eite hi dan ni tak le thi le hin, i sopi teu ahilou le, i ji i chau, i nutsi teu hin, thamonna hi zia te, i tak insung a um gual a hin anei thei na diam o ti hi i kingaito ngai a. A pastor te ahilou le, ei thi ni phat le pastor thugentu chu them ding ahi, ka ji le cha te chu thamong na nau ti thei lou ahi. Tuni hin kei ka gen them ziak le, thugen hung te kha gen them ziak u insung mite hin thamonna nei ahi poi. Tuni sunnu hin, ahinkho a lamat dan a pat a khan, anutse insung miten thamonna nei mai ahiu Pathen in ati kahi. Ahile, thamonna hile, athite mama hin, anutse teu hi ape sek ui ti hi chian takin akilang a. Hijeh a chun, ithi nunga haksa mama le kimu kit talou ding ingaite toh ikikhen ni ahin, amau ithamon theina dinga chun tuni hun a hin pan alah ngai hi, ti hi, tuni hun a, mithi gal a hung khomte hin, hei ti chu in lama ipelpi ding un adoi um mama a, jeh bep chu le hilouvin, tuni ihung khom u hin, thamong gol in, mu jeng le hin le, mihing ihi jeh in, ahat lou thei, akipuk thei ahi jeh un, i Lalpau Jesu Christa jeng le khovel a um lai khan alungngai a, khosa ulpul jot jot in Pathen kiang in le apao jop a lunggim sek ko a. Ama nasemtute hile, tuni hun a hin kochuamte ho ngainatu tamtak ten Pathen thute in kibol khom a, thamonna lentah anei jing lai un, inutse nung u hin thomhaona abik tah a pastor pa, ama chauh toh khosa jing, achate ho mun chom chom um ahiu ti hi ihe vek a. Hitah mun a hin ama ngon chang nusi ding hita leu le, lungkham um mama ahi. Vajui ding hile le ama a ding hin lungkham um mama ahi. Mihing in bangma bol thei inei pon. Ibol thei um sun chu Pathen kianga itutpeh jing a, Pathen lama paochapna te ihet jui jel hi i Bible in lusunte lusunpi, kate kapi ati kha. I umna mun chet a lusunte a dinga dotpeh jel a, ahinau, athomhaonau hetpi a Pathen kianga thamonna idotpeh jel hi tuni hun a hin thamonna ipeh thei dan um sun ahi, ti kha ahung khomte hin ihetsau himaleh avel in hekit hitin, jeh gol a chun igen tah gol in, jeh thina hi gingtute a dinga kumtuang dai dinga thokitna le kum 70, 80 hun kichai a thi talou ding kumtuang kiti pen hinkho mat patna ding bul ahi ti heitin, eite le dan ni le jeh gol a hin thi a vuilem a program te hung mang tou jel ding ihina hin, thina vangpha, i Pathen in avangpha na e, eiti a isep gimna te na jui a, isep gimna te pat a choldam a, isep ga ten eijui a van khopi lut ihi theina dingin, tu idam pet a hin, pan nasatah a lai tin, tuni hun a, ivuilem tah ipiu, chanchin ingaithah teu pat a khan jil thak in, en le Pathen a dinga hin bang gol in pan kala thei diam. Kanutse nung, kanu le kapa, ahilou le kapi le kapu, ako hi jeng ta le le, keima chunga hin thamonna loupi tah anei u. Mi ahung gal te hon le Pathen loupina hi amu uva, Pathen juitute chu thina atoh u le le jeh gol hi ahiu, ti hi min ajildoh theina ding u chun tuni hun a hin pan ilah angai a. Pathen nasemtute chun thina hahsatna pen atoh lai un le, koima kingaise mai le, Pathen le kochuamte ho a ding le, amau gal a hung khomtute a dingin thil thak, Pathen loupina nasatah a apung ui ti hi amu thei gol a hin, eite le jeh chu idam sunga, Pathen na isep bep kha hilouvin, ithi nung tiang a le, inung a min Pathen loupina agen jel thei kha imopohnau ahi ti hethak hitin, ipaochapnan insung mite hejing komin, eima mimal chet hile kingaito hitin, tuni mithina hin, kei le dan ni le thi thut thei te kahi jeh in tin, bang gol hinkho mang ihem ti te kha ihe. Pathen deidan a, Pathen in mithite chu mi vangpha ahiu, tu kipat a hin mithite mi vangpha ahiu ati te gol hi thi thei chet dingin, pan la dingin Pathen min in athak in i vak kichil ahi. Lalpan athu igen doh teu ichan chet un eimalsom peh hen lang. Tuhin, insung mite a dinga thamonna paochap peh dingin, Reverend Khumneithang ama hun pe ding kisai tin, ama hi insung mite a dinga paochapna hung neipeh le phan e. Bon, lunggil takin, paochap tin keima na kiin, Lalpa man kunin paochap tai tiu. Hepina dim, bitak le beltak Pathen hin, kathi nung u le kinepna hin, nangma angsunga kumtuang, kumtuang a kikhen talou dinga eipuikhom ding Pathen kanei jeh un na kin kipa thu kahin gen ui. Kangaithah tah gol un, la chanu Pastor Nu Ningtinnei hi, avanglai ni jouse le ahun nunung lam tengin, nangma a dinga ahinkho theitop a kimang jou thei ta la malsom jeh in la min loupi kahin choi ui. Tunin thomhao chet leng un le, apasal Reverend P K Lianmang hi thomhao dik ding ahi. Lalpa sulnung a nasepna te ho angaito tak ahile, Satan matcha kapang louva, la loupina, la thilhitheina, muchetna, malsomna chansak dingin la malsomna kahin don uhi. Nemboi, a in kinga school neinu hi, hun chomcha ti ahung don a, vak hethem itin ama hun vak thot le hin aphan e. Hun hiai banga kipe chih kikal a pastor pa le hun kemtu in hun ahung piak jiakin, amasapen in ama kianga kipah thu kagen hi. Kei Lydia Nemboi, PP in veng chet, school neinu, Blessed Foundation run pen kahi a. Kalungsim a PP in hon houpi pen kathi a, Nemnem, ei la ina kibol tho a, bangma thu ton vaikhak lou ding mo chan ding uvin hon phut tin tena kathei jiak a, hun kitait ma lele, kalungsim nuam lou ahi man in a, PP toh le niteng phial a kimu, ana kibol kahi uva, kabang chi kithei oi chi le, ama kha niteng a school a dor neo chi khong kahi man un a, smooth khat duin adu a, pupu toh ama in kha, amau a dia energy drink u ahi a, hong teng in kha smooth kha a bulk in hong la zel a, 100 man mo, vai kha, Nemnem chin hon sam zel a, ken le ama kha smooth duh ten ahi jiakin a PP smooth chin a number ka save a. I gen u ta hile, kei thei tan a chu PP pen kha ama tan dam jou leng hichin ka positive minded diam, ka strong diam. Daring mama, mi hangsan, lungsim a um gen khete ahi a. Kana ngaisang mama a, ahong teng in le dor a, thupil na vaikhak toh, on na vaikhak gige a. Food for thought i chi a, word for wisdom i chi a. Vai toh on vaikhak gige a, dor a kua hiam phot ahong lele. Namtuam hi lele houpi jia jia. Assamese i chi a, Vaite i chi a, eimi i chi a. Huchi khop a, light-hearted, positive-minded, jolly ahi a, hinkho chu aman ana jang e ve. I envied her life. Chi mai ni. Huchi bang hinkho jat chia ti hi a, positive minded mama hi a. Hi ahong gen jel a, as tuni chu hei pen na thei lou di, ka BP sang deu. Le kul taka gen, lungkham taka le gen tuan lou, hei ha, ka BP sang jel ngiam chi ta, tu ta le express ngei lou. Kul taka hon gen in chin, adam lou na te bang le, aman kha puak dan ana siam a. Ka gen ut pen ahile PP thu kana jak in hi, ki enkol, hai pau sim chi khong kana jak in. Ka gingta thei mama kei a ka chimul a tho a, hichi bang ana dam. Adam lou na le, ana vui khol ngei lou nu, ana thuak tun tun ahi mo sunga chi hi, thei hiak in um a. Ile ama hon beisan na tungtawn a, ka jil hiak ahi a le, nikhat te kei le si ding, nang le si ding. Ile i dam sung hi bangchin i hing, i saptuam mi tia di, i kim, i kiang tia dingin vualjona le kipana tuntu i hi hiam chi kha, ahon vai ton vaikhak in ka thei a. Huai lou, ahinkho hi ana hing ahi. Si chu a ut nai mama gei di a ki-it lou lai dingin ka thei a. Himahleh tunia ei leitung manna hi vangam te punna ahi a. Huaiziakin Pathian min thupi phatin om hen la. PP in hon beisan na tungtang a kipan in pupun hi bangma le a o le ka ja nai kei a. Pau le pau khe kei a. Pona mama hi a pu. Nang na puakna tura, kou kei le ka sungkuan ten le hon puak ti lou petmah ka hiu. Ana ki-it lou mama ahi uva nupa uva, I love you kichi kei le le. A kivop dan u, a om dan u, a body language a kithei hi a, kana ngaisang mama hi amau nupa hi. Ka it tuntun a pi koi peuh a om mah le chin le na khamuang ding a, lungkim takin om ding chih hi ka lamen a. Hithei le chu na luang kiang a. Smooth tampi toh kivaikhak thei le chih bang chia mui thutak mo. Abang teng hita le. Nang hon na vaidon masa ding a na pai masa na hi a. Ka gen mah bangin, ei leitung te manna, khovel punna ahi a. Huaiziakin, dah le lungkham a om nawn louvin, Pa kiang a tung ta hi manin, kipak takin a, PP hi mangpha khak le ka chia. Huai kha ka itna, ka ngaihsakna gei le ka sungkuan ten, a thu chauh hilou khat veve chule action a show ngai hi manin a. Pi hiai puan in jong ka itna measure thei tuan kei inte, himahleh nang na hon thei a bangchi tuk a hon it ka hi hiam. Huailou, mihing ahi thei le, i damsung hun mah in, i vui nau hi a, i kipah toi dia, i damsung hun mah in hi le, sih nunga kipah toi te hi phatuam nawn lou ahi manin, ken PP a dam lai mah mah in hi, kana ngaihsang dan, kana gen ziakin ka kisik kei a, ka tunga vuina ding anei ding le ka gingta kei ahile bang teng hitale thil hung tung hi Pathen program ahi manin ama min phatin um tahen. Hiai pon kon sei dia, huai kha kei hun johna hi. Kipa ke Pastor pa. Tuhin Pathen chawihoina la, ji lei hi kumtuang gam a ting poi. Christian Labu a 485 na hi Pathen chawihoina a ding thei thei dingin sakhom itin u. I sak jo phat ahile, phat donna le hun khakna Pastor Joy Vaiphei in einei peh ding tin, i kichainau hi ding ahi. Insung lam a te kisak jo thei dan dan a la kisa fel itin, jo phat le lim lakna hun program sunjom ngal ding ahiu. Lungngai a kana bep ahi Lalpa. Kipakna ten mual a liam tau lim lai ni a tuai. O ka han thil van chung sang hi. Khovel gam a um nalai ihi ziakin, taksa mithi le mihing umkhom thei jing lou ihi ziakin, tunin it mama, ngai mama len le kikhen lou thei ihi tah lou ziakin, Pi Nengtinnei hi Bible thugen dungjuia taksa leivui a kile kit ding ti ahi ziakin, ji insung a kipat a hin leivui ma asuhna ding mun lama che kit dingin Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho minin thakdona keima Pastor Joy in ka phongdoh ta ahi. Pauchapna nei ka pauchap tiu. Hepina dim ka biak u le ka bel u Pa Pathen, tuni jetak insunga program ka siam teu ho abul lei patpi, lei matpi a jou thei tah in ka um u, na min loupi chu ahin na kiangin kipa thu ka gen u ahi. Maban a hin Pa Pathen, Nu Nengtinnei ama hi kei u toh umkhom jing thei talou ka hi ziak un, leivui, taksa leivui ahi ziak a, leivui ma kile kit ding la ti hi ziakin leivui ma achanna ding mun lama, than mun lama program ka nei nak lai teu ho jouse le nangman ei hetpi a, ei matpi nalai dingin na panpina ka hung don kit bok u ahi. Tuhin Pa Pathen lungsetna, Chapa Pathen hepina le Lhagao Thiangtho polna le thamonna chu tuni mithi sunte insung kon le chanau laina sopi sanggam hung khom jouse chunga hin thamonna dui um tak mai chu thukin um jing tahen. Amen. Aje kha thep tu kun la koi thei. Ka pun dum kha to dom neng ka bo. Pathen lemsahna jal in mihing khat dingin nalai gil a kahung kijin. Lungsetna jal jouvin thisan naisan sengin lei hin nu he lei hepina alia lom lom e. Gari parking a ko ken khat ilo be ko na ki phana. Parking lam lam ko gari lei te. Mi gari block thei khat in ko. Hepina lamdang ka phu lou, hepina hi aman pia ding. Ka hung ding jou na diam. Na lungsetna hi ka kipah e, Henu ka kipak nge. Lungsu isa hui jang jiang le. Ei thoksak nuam lou chu nu hepi na lian ka dong. Mi vangpha kahi na e, lungsiatna toh lou lei chan hi, nu henu la hepina ania lom lom e. Nu henu la hepina alian in athu nge e. Hepina lamdang ka phu lou, hepina hi aman piak ding hile. Ka hung ding jou na diam. Na lungsiatna hi ka kipak nge, henu ka kipak nge. Ipi mami ei ve. King kipak thu gen kit hen la. Tuhin than lam hun chomcha khang sai tin. Tuni hun a hin bangkim hithei i Pau Pathen in i pastor nu Pi Ningtinnei lhagao lak le masata. Hijeh a chun i Lalpau Jesu Christa jal a kumtuang hinna chang dinga thokitna kinepna chu tudet jing komin, ji taksa hi lei chunga, lei chu lei a, leivui chu leivui in i koi kit tau ahi. Pathen thu chun, Bible a hin eigen a, i umnau in a um hi, i umnau lei a in hi suhset himaleh, vana in khut a sak lou. Kumtuang a um ding Pathen sak chu i nei ui ti i he ngal un. Gilkel kit tapon tiuvin, dangchak kit tapon au. Nisan kang tapon tin, asatnan le hi genthei tapon a. Belam nou lalchutpha lailung a um chu amau vengtu hitan tin. Hinna tuikhuk apui intin, Pathen in amit ua kipat mitthi jouse thehbul peh tan a, tin eigen a. Lalpan athu ichan chet in eimalsom peh hen la. Amen. Pauchap ing katin, maljolna hung jou ing katin, ajou le khanglai ten thanbukna lam hung pan ngal ding kisai tiu. Pauchap i tiu. O Lalpa, kamau eipuitu Lalpa, tuni hun a ka pastor nu doi takin Lalpa, nangma kiang a hung jon a, in lam a te, kochom te program simin, hun te ho kahung mang jou u, tuhin than lam tiang a nangma min kou thei ka um u, na kiang kipa thu kahung gen u ahi. O Lalpa, ka lungngai nau, ka thomhauna teu ho toh in lam kilen kit lou dingin hung panpi in la. Adih tah a pastor pa hi, achate hi, atute hi, asopite hi, Lalpa. Zia than mol a hin ka lungngaina teu, ka lungkhamna teu chu nangman eilahpeh in la. Nangma loupina toh kipak tah a in lam teu kile uva Lalpa. Pi dinmun, pastor nu dinmun ong te ka mu uva Lalpa, lunghel a, Satan in ka lungthim u panmun la lou a, nangma loupina ka mu jo theina ding un, nangman ka lungthim ngaitona teu, ka hetna teu le ka tahsa teu hi Lalpa, na Lhagao Thiangtho eihung pol a, eihung panpi jo ding na khut in kahung kousah jo ahi. Tusun a le Lalpa, hun tamjo te ka mang jou tauva, tuhin vuina program te ho mang kit thei a, jou thei ta ding kamau leipui ziakin na kiang kipa thu kahung gen ahi. Tuhin lei le van le sunga um jouse sem a, eihepi a chapa changkhat neisun le hoilou eiva ding eipetu i Pau Pathen kiang a chun loupina te, chawihoina te khuksak in um hen la. Amen. Eihepi ziak a eiva ding hung kipetu Lalpau Jesu Christa le Lhagao Thiangtho panpina thamonna doi um tak chu tuni hun a lusun insung kon mite le ama ngaina hung khomtute ho jouse kiang a hin tu le kumtuang tiangin buk le hi punin hung um jing ta hen. Amen. Nu he nu, la hepina alian in. Kin chol to, bye bye. Hepi, bye bye. Ka pu lo hepina hi aman piak ding hile. kahung ding jou. 7823 gari number kua. Nalungsetna hi kakipah e. Bye, honey. O ka Lalnunnem hepitu, ka chunu lungmon ka lei Pathen, puijing in.